Breakfast wẹ ready nẹ. Ẹ khian kẹ mwẹ ya ẹre nian. Rhunmwuda wa mwẹ special meeting yẹn wa do wẹ na fi o isin wẹ na. Ẹ kẹ. Erriọ meeting wa urgent nẹ, yẹn na kẹ wẹ ya rrie evba ya. Wa dey urgent, my dear. But zẹ vbene ọ wan ne ọ yan ẹse mwẹ, wẹ mwẹ every right ne u ya shift meeting. Or u sẹ evba ni late. My dear, you are right. Okay, wa keke nọ. Sokpan zẹ vbene ọ wan ne ọ yan ẹse mwẹ ni. Tọ kẹkẹ ne imẹ vbe show good example ne wa ne imẹ ya winna, iran gha lele. Isi winna nọ. Ẹ khian kẹ wẹ ya ẹre nian. Ẹ o, my dear, kẹ mwẹ ya ẹre mọ. De wa ise o. Ya rre ya miẹn evba ẹre. Azẹ. Iyo Osanobua. Ẹn? Erriọ vbe miẹn ọmwa. Ọmwa ma vbe mu okpia ni, ẹ i ye egbe ma vbe sẹ. Ọ na wa fo wa ru ẹbu vberriọ ni. Heu! Bọjala. Sorry. Emwi ne ọ sunu, eh? I ye tita ọghe mwẹ. I ye tita ọghe mwẹ, okpia ni ru mwẹ egbe. I ye tita, ọ da mwẹ egbe. Tie ikpia ne imẹ yo ma, ni ghe mwẹ gidi. Iran wa tama mwẹ wẹ iran wa ru ẹmwẹ mwẹ. Wẹ nian. Ọkpẹn ne ọ wa disgrace mwẹ eke ne iran je. Ọ da mwẹ egbe vbe u ma rre evba. Ne I ta na, wa rẹn wẹ ẹmwata gele ta. Hey, levba sẹ evba, ne ọ i da mwẹ sẹ. Fine bọbọ, ne ọ gu mwẹ guan. Levba sẹ evba, ọ wẹ irẹn wa vbe zẹ ọmwa ọse. Si ẹre, emwi hia na wa sunu. Egbe wọ mwẹ. Diane o. Ugbẹn wẹ ghi rẹn wẹ ọ fa vbe wa ru ẹbu vberriọ ni. Wa bọ vbe ni sakpasi a, ọ ke mu efa ni rhuan wẹ. Eh? Eh? Una wa. Anyway. Then we gie, we si ogie emwa nana, a te emwa agbọn wa gie. Abo wo emwi ku wa ye emwa. Life is free. Lare ya nọ vbe ọta kpa o. Wẹ mudia ye ikẹbikẹ vbe odẹ, wa gu iran ya guan. Eh? Wẹ, ivbi emwi ne iran vbe ru, vbene uwa rre emwa na secretary work, ọ khan mwẹ, mẹ wa wi obọ vbọ na. Mẹ ghi vbe yo, I ghi yi mu office ni. Grace, u back. Ọ gha ọnii uwa nọ, uwa fe. De iwinna ne ọ khian gha winna? Ẹki ne u ka do vbe school do, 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 do. Gu mwẹ tama wẹ, my dear, listen. Half bread is better than none. U zẹdẹ miẹn zẹ guagua na, ya cover some space. Ọ ma sẹ wẹ, u zẹdẹ miẹn yeye. Vbe imian khin, ẹ secretary khin. Ẹko wa manage iwinna secretary. Lare o, ya nọ vbe ọta kpa. Ne imẹ ya rẹn wẹ, wẹ ma complain mwẹ boss wẹ dẹ. Eh? Vbe ọghe mwẹ na I lugha ẹn na? Hey, Grace baby. Chief Aiwo, okpia ne Osanobua yi vbe ẹdẹ uzọla nọkhua ẹn. He's nice, good, handsome, caring. De emwi ẹghẹ, wẹ wa ko, ne I wa reserve ẹmwẹ ma ni. Ẹ o, ọ, ma ni, no, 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 that man is too good. Ah, shit. Bia ni ma gbe. Too, too good. Ẹsọ. Yeah. Ya yi, ya switch vbe odọ. Bọna. Wa do mu mwẹ rọ siria. I pray o. Na u zẹdẹ de my sister. Ẹko aro wẹ vbe odọ. Ne wa vbe ko aro mwẹ vbe dia. Ọ ghe ẹmwata ne ọ rọ sha, e chief ma, chief is good, chief, ah, no, no. Chief ma. Ẹsọ, emwi ne ọ wa rre mu mwẹ wẹ wa ta nọ. Come on. Vbe ọ rre ọvbọrriọ? Gie wa ẹko aro ọvbọrriọ evba ni. Ne ọ wa ẹko, ne ọ wa biẹlẹ ne ọ lọ ye egbe. Wẹ mẹ na, ẹse the plan na. Mẹ lu wọn nọ ku. Jere wẹ, wẹ ọmọ ọmọ wa mẹ vbe owa. Ẹ, ọta ne ukpo ni hin, ọ wa mwẹ ọmọ ni ma zẹdẹ kan mẹ. Wọn mẹ gbe ni. Comment rhie vbe rre, rhie vbe rre, ya ghe ni mu iko ni. Ya zaga wa wa sọ ẹ. Ze nọ guan wẹ, wẹ vbe ma. Ẹ o. Sọ ẹ, wẹ to wan. A bu wẹ de. Ọmọ na bu ẹre ude, ne ọ rhie ehọ ba ima ọ. Okiekie nọ, ne ọ ya rẹn emwi ne ọ ya kọn. Dọmọ, sir. Dọmọ, sir. Okay, sir. By tomorrow morning, sir, ya wẹ ne a supply the goods. Yes, sir. Akhuẹ, iran supply wẹ. Dọmọ, sir. Okay, epa, ọghọ ni vbọ, ya wẹ iran make arrangement vbene iran rre ya su obọ ẹre. Ẹhẹn, a wa rrie wẹ, sir. Problem rre evba, sir. Dọmọ, sir. Bye bye, sir. Dọmọ, sir. Dọmọ, sir. Sorry. Sir, I file only the contract over there, na. I ghẹ yo ghẹ rre. But sorry. Ẹwẹ ma wu. Ya iwẹ rre ọkpa. Afian afian. Afian afian. As you are not okay. Yes, sir. Ẹ ma egbe ọtọ ni a fi wu. Ne uwẹ ne uwa rrie owa, ne u ya kherhe owa. Sir, iwinna wa bun vbe otọ vbe ẹghẹ na. The last job ne ọ rhirhi ne I ka ta ba, I ma he type ẹre ne I sẹ ra ba lẹ, imẹ na viọ aro office manager, sir. Sorry. Sir. Ma miẹn iwinna na, ọmwa na gbọn wu, iwinna wu. Mẹ ọkpa mẹ tie ruẹ nian, ne uwẹ gha rrie owa, wẹ ne iran fi ukhunmwu nuẹn, ne uwẹ gha rrie evbare, u keghi ukhunmwu, wa miẹn wẹ ọ fo nẹ, u do lose iwinna. Ọmwa ne ọ gha 3, 4, 5 days, ọ gbe, ọ ke fo vbe owa. A te do suẹn iwinna. Ma, ẹdẹ ọmwa mu, mẹ ọkpa mẹ tie ruẹ. Ọ i fo nẹ wa dee. Thank you very much, sir. Ẹhẹn. I will, sir. Ẹdẹ. I will, sir. Gba vbe gbuẹ o. Yes, sir. Iye o, mummy, bọ khian. A ju ẹ. U ma ju ẹ. Ọtẹn mwẹ vbo? Ẹ rre owa rrie iwinna. La ye mwẹ ghẹ a ga ne u ya tota. Wẹ tama mwẹ ne I tota. Vbe I rre owa vbe iye mwẹ? Imẹ ghi a ota. Ha? Wo ye ghẹ gu ghẹ gie ẹsọn nọ. De emwi ne I khian rhie rre? Ẹmwẹ ọkiurhovba. Igbe ẹmwẹ ọkiurhovba. I, lale, mẹ tama uwẹ wẹ ọrọnmwẹ gbe mẹ dia. U zẹdẹ mu ni vbe yeye, uyinmwẹ ọkpa ma wẹ fa ma gba nuẹn yeye. U gha ye ne u zẹdẹ obọ zẹdẹ owa, u gha ye ẹre, u gha ye ẹre vbe ọkpa nọ kẹ vbe owa. Ẹ gu vbe tama ruẹn, I ma rre nuẹn, u miẹn ẹwaẹn, ruẹ ẹwaẹn, u ruẹ ẹwaẹn. Ọ i ma kpẹsẹ ne ọ ma ma wẹ, a ladian vbe owa na rre. Gheroza, ne odẹ, wa miẹn okhuo ọkpa ni miẹn ne odẹ. Hey! Aro ne ọ miẹn ẹguae. Mẹ i zẹ guan, guan, guan. A sẹ fo unu imẹ. Vbene iye ya biẹ mwẹ hẹ o. Vbene iye ya mu ye ẹko hẹ, wẹ ikpia mẹ gbe vbe ẹko iye mwẹ, a ke miẹn wa biẹ mwẹ. Ọ nọ si ọna tie mwẹ Austin. Wẹ ne ọ ye school ba tie Austin dictionary. School ni yo, ẹ na ya ma mwẹ emwi na tie Austin vbe ebo, ọ tie Austin vbe Ẹdo, a ikpia vbe ebo, a ma mwẹ. Ayo a, ọ na tie ikpia. Imẹ te ya fẹ vbe nodẹ, a ke do mwẹ wẹ ọ kue yọ mwẹ. Ọ khẹke ne uwẹ wẹ, ẹ vbe ne ọ ma ya wan. Ẹ ọ ya mwẹ wan. Ẹmwẹ okhuo na, te imẹ wa ruẹn sẹ eke na ruẹn sẹ. Iwinwin izi vbene a ya mu okhuo obọ mwẹ ọ ye. Wẹ tama wẹ. Three commandment na mwẹ ọgọ mwẹ vbe owa. Emwa rre do gba agreement obọ mwẹ. Wẹ tama wẹ, ọ ke ne u do gba agreement obọ mwẹ. Igho ne u gba agreement ni ghẹ gie vbe wẹ o, ẹ gie da wẹ. A dee. U ke lu ọvbokhan lu ukpogieva, ọ ke sẹ ukpogia, wẹ zọ ẹbulu kele nẹ. Wẹ sẹ, wẹ nian, school ọvbokhuo, ẹre wa yo. U wẹ mwẹ master degree vbe ẹmwẹ okhuo vbe school wẹ ya yo ni. Master nọ na, u wẹ mwẹ master degree, u wa mwẹ master degree vbọ. Ẹ ya gualọ iwinna, ne u ya gualọ iwinna, ọkpa ne u ya winna. Chairman of woman. Brother Bowa. Vbe ẹ ye ra. A kọ mwẹ big boy, ne ya khian. Ẹ ya wẹ iwinna, ẹ ya gualọ iwinna o. Austin, I ghe ne ọ gberra ma. Ọ do tuẹ ma uwa mwa na ye. Uwa, u zuọ. Ẹrhu ẹ ma gba. Dede ẹrhu ẹ gba, ma ye uwa nọ ta ni. Ọ na ovbi landlady ọghe ima. E Sharon. Ovbi ọkha kere. Ọ ni wẹ vbe ghẹ ẹkun. Hey! So, egbe fried rice na wa rre owa mwa na. Ẹmwẹ ne a ya rhie mama put ne ogbẹsẹ vbe a project wo re. Ghe, ẹ ghe landlady ma, ẹ ghe emwi obọ vbe egbe ẹre, ọ na wa miẹn obọ vbe egbe ẹre kpa. Ọ ni mẹ park nẹ owa na. Ọ jẹ ne wa khu ẹzẹ. My brother, deghẹ wa nọ, wa park owa na. Rhunmwuda, e fried rice na vbene ọ winna yi mẹ igho eban. Ọna wa winna yi ọmwa igho kẹkan vberriọ. A wa rhie ọtẹn ke owa fun ma. Uzuọ, isan ọ wia ye ẹwe. Isan ọ wia ye ẹwe. Ovbi ọkha kere na. Wẹ si a, uwa, uwa, uwa. Uzuọ, ẹgbọ khin. Uwa. Ovbi ọkha kere ni, a winna yi ẹwe. Eya. Isan winna yi ẹwe. Ọ ye. U ghi nọ, okpadu sẹ ni wẹ yan. Ah, uwa zuọ. Ẹ wo ya gbọda. Ọ wa sẹ mu khu nẹ, wo guan, egbe guan. Ọ ma wa miẹn ne ọ gu guan, egbe kan wẹ. Dene egbe kan wẹ, kan wẹ yi wọ na. Shege. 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 Ọ ye. Ne u ma miẹn iwinna, u fi toilet. I wẹ ya fi toilet lele khian. Sọka wẹ ya fẹ. Hai. Ovbi iye mwẹ o. Erha ukpo ne uwẹ rre sẹ a? Ọbokhian, ne uwẹ i ghi rre sẹ. Ha! Orhu yẹn wẹ khian. Vbene u rre ni, u la owa, u ban egbe, u sa amẹ, u ya khuẹ. Ovbi iran lele ye bed. U wa rre emwa. Ne ọvbokhan. Na mwẹ ọbokhian. Ee, ọvbokhan ne rre sẹ. Ẹmwata nọ, ọkpẹ nọ rre sin. Vbene I khama ẹsẹ si ne ọ la owa ne ọ do khuẹ ne ọ rri evbare. Ọ ma zẹ yọ mwẹ. La owa ni ya gbe. Wọ tama mwẹ nian wo. A ma koko ẹre ye. Wa de erriọ ya yin, ọ ma gba ye ma họn sẹ, mu ye otọ. Ma, sokpan wẹ te vbe orhunmwu yẹn vbe ye mwẹ. Ẹyin iran wa kuẹ, iran gu wa deba ẹre. Ne I ke la owa na kẹghẹ nian, ukpa kẹkan. Ẹ ye ya ọkan ẹvbo, ọkan ẹvbo, owa na, ukpa. Ọghe emọ ne ọ rrọọ ni, iran rre school, iran rre boarding house vbe school. Ọ gha gba uki eha, ghẹ iran vbe finish school nẹ, iran vbe a do rẹn do gbele ide vbe owa. Ọ gha kẹ wẹ ya rre nian, u do dekun iran vbe owa, ẹghẹ ne iran rre school wẹ ya rre ni. Ọ ma deghẹ unu wẹ miẹn iran nian, ne imẹ mu iran rre ke iran rre boarding house, ya okan iran. Ẹsẹdẹ gbagban, ẹ ọnii ọre mu mwẹ rre. Ẹ ọnii ọre mu mwẹ rre hiehie. Vbe ọ ghi na? Ẹ, wẹ, ọ ma vbe wẹ agbada. Wẹ ma wa do nẹ. Ma wẹ ma wa do. Ẹ ma, I dee, wẹ ya sa amẹ ni khuẹ ni ban egbe, ya fi igbo rre nẹ, ibo wẹ ya dee na do guan. Ma, si egbe ghẹ mwẹ nẹ, wẹ i vbe ru yan uye mwẹ. Ah! I dee, ya ghẹ mwẹ. Okhuo na wa sẹtin wa ye ẹbọ bu zẹ ovbi iye mwa wa vbe nian. Ẹgbọn ghi emwi ne ọ ru yeye. Mẹ wẹ iran wa tama wẹ gha ru ye mwẹ ne ọ yin da mwẹ ghẹ, ọ wa kan biẹ, ọ wa kan yọ aro. Ẹ, nọ na wẹ ota na ghi te lovbiẹ, I na wẹ gha guẹ, da emwi ya, ẹ a ye iza ota, wẹ I ma vbe ho ne eva ihọn, ẹ gha nọ. Ọ ma kpẹ ne u ta ẹre ni. Do wẹ, a gha ye obọ yọ khin. Ẹ yọ na sẹ ẹdẹ ọkpa. Ovbi iye mwẹ, edian ọ ye a? Gualọ lele ya vbe odọ sin, mẹ wurhu gha vbe odọ, mẹ ghẹ edian ọ ye. Ẹ, wẹ ru wẹ wa ye a? Ẹwẹn na, ẹwẹn na ni wa mwẹ na, wa wu wẹ na. Ha? Ẹ, u ju owa mwẹ. De udubọ do wa wẹ a ma kuro. Ọ vbe kẹkẹ wẹ sobọ, wẹ u sobọ, amẹ na wẹ ọmwa dee. U wa dee, u wa la wa vbe rhie ọkpuka. Vbene uwẹ dee ban nian, u do vba ma ọmwa mwẹ ma ovbi ọdọ avbe. Wa ghẹ wẹ. U lẹ wẹ a ghẹ wẹ sorry. Ọ gbe otiti mwẹ. Wẹ. De emwi ne ọ gbe otiti vbe emwa na na? De emwi ne ọ ma miẹn vbe agbọn, de ne imẹ ma miẹn? Ha? U ya guan nẹ. Ẹ, ra lele mẹ bọ rhunmwuda I ghe te igho ye ọmọ emwi ne I khian mwẹ yo ne ima vbe wẹ a gba zẹ. I ghe te a ya gu ẹguan. Vbe a rrie? Ye de ẹmwẹ rọ kpataki ne unu miẹn, ne unu miẹn ba wa sọn na. Ẹ yọ gha sọn na ye. Gi ma mu ẹka khuẹ. Rhunmwuda wẹ, ma vbe okha mwẹ, ma vbe iyo kpataki ne ma wa zẹ baba baba nẹ. Wa sọn na nẹ, ma wẹ gba wa guan ẹmwẹ kpataki nian. Ọ wẹ mẹ miẹn obọ ye. Ọ zẹ uwẹ na. Wẹ. Ọna. Emwi na zẹ uwẹ na. Kakose. I wẹ iro ni gu ẹbọ. I wẹ hẹ, I wa khuẹ, ẹ ghi asọn na. Ọ wa ma. Kpa. Vbene u na gu lele mwẹ kpa ni, mẹ a gu uwa rre. Mẹ a ota. Vbene a mu emwi nẹ, emwi wẹ ru na. Ẹ, wẹ ya gu ẹbọ mẹ ya dia. Erha uwẹ ye a? Ha? Wẹ vbe wa? Uwa lẹ, uwa de, uwa lẹ, wẹ vbe sobọ kẹta wa. Wa do a te ẹmwẹ ne ma kpa ma wẹ. Ha? Urhe na, ye ti wa mudia ne uwa ya wo kha mwẹ. I gualọ o. I gualọ. Urhu mwẹ, owe mẹ, owe aro vbe. I gualọ ye. Ọ vbe ye mwẹ la wo la. A ti, na de mẹ, I kede wẹ emwi ne egbe gua. Gua, gua kẹrẹgẹ mẹ na sẹ. Emwi ne I ho ni tama ruẹn ọre wẹ akhuẹ khian kpa. Akhuẹ kpa? Ẹ wẹ rre ba do gu mẹ guan. Ya ye uwa vbe akhuẹ. Ọ ma yọ nẹ, rẹghẹ mẹ. Iwu yọ nẹ, ọ vbe ma ye rrọọ. I gha je zọ vbe, I gha dọlegbe bu uwẹ a dee. Udọn. Ha, ha. Erha vbe miẹn ovbi iye ne u kua. Ne ọ yan nẹ, ọtuẹn na, ugboloko na sẹ ya wa ru, ẹ ọ ghi khin ne ima re ruẹ na, u wa rere gualọ vbene uan ru ẹre, ẹ ne uwẹ gbe ye ogbere na. Egbe wa wọ mwẹ. Ha? Vbẹzẹ yọ ẹre, ya wẹ ne ya gu ẹguan, ẹ te a gbe wa khuẹ. Ẹ o, la wo wo. Ẹ ye obọ kan mwẹ, I sẹtin, I sẹtin, u ma hẹn ne ọ ta ban, ọ wẹ irẹn werriegbe dee. Ọ gha werriegbe a dee ẹre ọ na do vba mwẹ vbe adesẹ ukpo ruẹ. Ọ gha rhie oghian, do su mwẹ uhunmwu otọ. Ẹ i mẹ o, ẹ i mẹ, ẹ i mẹ. Ọmọ, ẹ na kue kue, ẹ kue kue. Ma tu kha vberriọ. Ọmọ na bu ẹre ude ne ọ rhie ehọ ba ima. Okiekie nọ, ne ọ ya rẹn emwi ne ọ ya kọn. Ẹsikẹ mẹ na, wa bẹghe vbene uwẹ rre odọ ni mẹ, ẹ ma vberriọ, iye egbe kan mwẹ. Ẹ? Ghe, ọnii emwi ne ọ rre ruẹ ekhọe ne I te wa ruẹn. Wọn. Ọnii emwi ne u ru ni. Yọe. Lare na. Yọe. Jesus! Osas, vbene a ya khuẹn emwi? Vbene a ya khuẹn emwi? Ọsẹ wẹ na khuọnta ne uwẹ ne uwẹ ma bẹghe ima eva, wẹ ma ima eva o. Di imẹ mwa o. Di imẹ mwa o. U mu ovbi na lele orhunmwu, u mu a do ghi mẹ. Ha? Austin, ghẹ disturb wẹ. Ọ kene wẹ wẹ fried rice mẹ le otọ na. U si emwi ni rriọ nẹ, nọ kina la mẹ gbe. E fried rice ni, ọ gha te gbu ẹho. How? Do le, u wa le fried rice owa. Wẹ mu a do ghi mẹ do a rriọ a? Wẹ vbe dẹ ni. Austin, wẹ na gbọ mwẹ na na. Wẹ mu fried rice a do de mẹ gbẹsẹ do a ye. Ovbi e landlady owa nọ a? Ovbi iyuẹ nọ? Ne ẹ i ru owa. Ha? U gha wa mu ẹmwẹ na mu ẹre otiku. Osagie ne u miẹn na. Esakan ẹta, ẹ u miẹn na. Wẹ ya ma wẹ na. Osagie, Esakan ẹta nọ. Austin, ọnii sẹ. Ọnii sẹ, ah, u must wa gbọ na ne graduate. Eh? Ẹmwẹ ne uwẹ ta na mu mu ata. Eh, mudia. Irẹn wẹ erhunmwu wẹ na na. I rhie ẹghẹ nuẹn. I rhie fried rice nuẹn, u gha wa ma de. Wa ho ladian. Dọmọ sir. Sir, e contract ne ọ rre na, ọ ghe iwẹda ọkọ. Ọ na supply ya motors. So, ya wo na egbe rhunmwuda wẹ, ọ wa dey very attractive. Ọ wa ma. Manager, wẹ sure na vbe gba ẹre nian. Rhunmwuda ne a ka wẹ dẹrẹ na ya fẹfẹ, igho ma yo rre ọkpa ma rre. Ọ sẹ ne uwa na mu mẹ. Epa, mẹ ghẹ nẹ. Mẹ ye vbe ya nẹ, so, emwi a ladian vbọ. Very, very good. Wẹ sure? When we go that motor, say, I am wa, they are good. Ẹhẹn. Ẹ vbe fe nian. Wẹ fe. Ẹ wa ma. They are good. Very, very good. Tọmọ sir. Manager, bọ wa. Ẹ sọ ẹ. Uyo. Yes, sir. Ẹhẹn, wẹ vbe khian rre sẹ. Rhunmwuda manager gu mwẹ guan na. Ọ wẹ, there's another contract where you go that motor with my supply here, motor. So, na wẹ mẹ vbe khian ya ye ẹvbo rhunmwuda na ka ru, a ma miẹn ebe, a ma miẹn ọkpa vbe uwẹ. Vbọ vbe ye ẹvbo ne uwẹ? I ma si ẹre na nia. Sir, ọ ghi ghe odaro motor sẹ, imẹ a wẹ na wẹ. Ẹhẹn. Da, a i khian wẹ na ka ru, a ma miẹn ẹvbo, a wa ghi ru. Ọ ma, u vbe ta sẹ tẹ. Ọna sẹ na wẹ, ọmwa a mwẹ ni a sẹ vbe iyo. Rhunmwuda wẹ ọrhuẹn ọkpa ziro vbiẹ, ọ i gu ivbiẹ vbiẹ. Ọ ma vbe wẹ vbe ta ni. Manager, a i da mwẹ ghe. I try. Yeah, people already make you sign there. Sorry. Sir. Mudia gun sign, gun tabi bi na. So, no. How? Go. Enu gha wu dẹ, what are you know how to see? Austin, mẹ ma understand wẹ, eba ma wẹ suẹn na mia. Evba ne imẹ wẹ, wẹ a sẹtin do vbe odẹ mẹ. Mẹ vbe mu ajo do wẹ do e. Eba ma ma ye suẹn. Te na wẹ iba yi wọ nana. Ghe, wa ha rhie egbe evba vberriọ, wa rrie owa wẹ. Wa rrie owa wẹ, ẹ owu imẹ, u khian do a rriọ ẹ. Ẹ ghi ye họn, iye gha họn. Wa ghe wẹ vbe ghan. I ghe wẹ vbe ghan, ọ ma sẹ half inch. Ọni sẹ utalọ gbe ghẹ. Emwi ne ọ sunu na, ọ rre ẹko nene gẹ. Ọ vbe rre ẹko wẹ, ọ vbe rre ẹko imẹ. Ẹ ma eha kpa rẹn. Dọ vbene ọ yan tama iyẹ. Vbene uwa miẹn mwẹ na, ekhọe mwẹ, ẹ ziẹn mwẹ. Ẹ de ziẹn mwẹ, ẹ wẹ vberriọ wẹ ekhọe mwẹ ziẹn mwẹ. Vbene wa te wa ye ni, I ma ho ne egbe emwi ni ẹdẹ sunu. Wa khian rhie egbe vberriọ, wa rrie owa o. In fact, wẹ kue la wu mẹ ehe. Ẹ i de la owa mwẹ at all. Ẹhẹn, ẹhẹn. Ah, ẹbẹ kẹghẹ zin uwa o wẹ. Iwẹ, vbene u ya rre, ẹmwẹ na, ẹ mu ma tọ kekpa. Ne u ya tama mwẹ wẹ, ẹbẹ ke wifi ga ẹre, ọ ma gba ẹre, mẹ i wa rre na, I na wa rriọ ẹe. Ọ da wẹ yi, do a tama mwẹ wẹ ne I ghẹ la owa wẹ. Ovbi ọkhan kherhe ni, ovbi ọkhan tikẹ ni. Wẹ tama wẹ, ẹghẹ na park la hu iran, 500 naira, ẹ mẹ ya la hu iran. Ẹ rẹ da ha two five na, vbe ugha na. Ọ re tue vbe ẹghẹ ni, ẹ i gbe pant, ẹ i gbe drawers. Ọ gha ne otọ ẹghẹ ni ya rinmwian gun shọvel ya zẹ mu fua. Ẹhẹn, ẹ mẹ khian, imẹ khian rinmwian wẹ. Ẹ ya egbe akuọmọ, ẹ ya egbe akuọmọ. A wu ẹ gha rre evba mẹ gha wẹ nodẹ. A, ọ gun na invite wẹ. Ẹ wa wẹ na rẹn wẹ, ye ti gba akuọmọ, ẹ ghi ọmọmọ. Ghẹ de dutu ni wa rre wa, ta lọ gbe. Ẹ wẹ mẹ ọvbi ọtẹn. U kele kie ọkhan ni vberriọ. U wa kie ọre. Ghe, wa khian kie ọkhan ni vberriọ. U wa mu ẹn wa wẹ. Wa wẹ, dede ọ gia guọ ọmwa, I do gu ẹghẹ. Wa rhie emwi ne ọ gbu ẹ. Ẹ gbe la wu mẹ o, ẹ la ọ. Wẹ ne I khama wẹ wẹ, ya ye travel wẹ na kọ, ya ya miẹn iye mwẹ. Sokpan, ẹ di ma te ta vbe ẹdẹrriọ ni. Mẹ te wẹ wa khian, wa fi money egbe a khian vbe a rrie holiday nẹ. Wẹ viọ ya vbe, viọ ya vbe a rrie biẹ wẹ. Wẹ do a ye vberriọ na. Ẹ i te ka ta. But mẹ wa change mind mẹ nẹ nian for now. Wẹ na khuẹ ro ni yo. Ọsọsọ uki eva ni mẹ i miẹn iye mẹ sẹ. Vbe ọ ghi mẹ vbe okhan mwẹ, mẹ ya wo vbene uwa sẹ egbe. Eni mẹ te 2 weeks vbe ọ ma gba. Ẹ ya wa rrie holiday nẹ sẹ, uwa fian mwẹ obọ, u fian khian, emwi biẹ wẹ, emọ ni iran vbe bẹghe iran ro. Rhunmwuda wẹ, a bẹ egbe, a ye egbe o. Kọ iran, wa mẹ wẹ iran rrie holiday nian, iran, emwi biẹ wẹ gha rre nian, iran bẹghe ibiẹka ni, iran rrie school. But ọghe holiday ne uwẹ ta na nẹ, ọ ye sẹ 2 weeks. Iran ke rrie holiday, mẹ iran sẹtin zin egbe sẹ ẹghẹ ni. I ma ho ne ọ gberra khuẹ. Rhunmwuda ọ sẹ 2 months nẹ, mẹ i bẹghe iye mẹ sẹ. ta ni. I kue yọ. Ya ye ẹko a rre vberriọ. Wa yo unu ya, wa yo unu rhie mwẹ na, wa ya. Rhie mwẹ obọ a ya. A wẹ wa miẹn so de 40 or 50,000 ne imẹ ya ghọghọ, ne imẹ ya dẹlẹ emwi ne ọ ni viọ ye a khian. Ọ ma kẹrẹ gbe wa wẹ. Wẹ sẹ. Sharon. Koyọ. Oh, yes, sir. Ọ ma tama wẹ a rre vbe na. Ọ ma khama mwẹ ghe artist khin. Iye, I like iwinna wẹ na gbe. U like? Iye. Iye ogbe. Wa vbe ya wa le waste time, just that. Ọ ye na miẹn wẹ talent nọ rre uwu egbe ọmwa nọ. Kai. You understand? Draw gbe. Ẹ o, brother, what's when I move na na rrie eke ne I ya na wẹ maybe all those competition? I bet you two win. Sharon. Igho, wa guan kan most of the time. Wẹ ne imẹ tie vbe school gha nọ na. Imẹ gho na form of part time ne I ya wa rre vbene I ka ta ẹre ban. Eke na wẹ imẹ ye all those big big company ne a na winna, na. Iwinna uwẹ na, eh? Wa gele take iwinna na serious. Igho ne uwa ye iwinna na mu vbe Ẹdo na. Artwork. Sharon. Ta lọ gbe? Ọni sẹ vbe nọ do turn on to question and answer session. Eh? Kia la wa ni kun, wa la nọ ya su owa. All those painting, ya mi na ni withdraw na. Ya ma tama ni ya. Na wa ma vbe na ya draw, like iwinna na. I wa, I ma, I talent, you know. Come on. Koyọ. Aye, eso ẹ. Mi ni wa jere na. Emwi ne imẹ rhunmwuda a die office do miẹn wẹ. Mẹ i jere. I na ma rrie owa ya khama wẹ, but wa guess emwi ne ọ rọnmwẹ rre. Wẹ wa rre mẹ a mu wẹ ban. U miẹn iwinna vbe? Ọni, I no sọ ni nọ. Oghogho mẹ ta na, money for ọni, tọ vbe. Tell na. E chief ghe ba wẹ gho. Ọni, ọni, ọ ma gu mwẹ ta. Te so ma ọ gu mwẹ ta. Wẹ guy ni, Eri. The guy nọ ni. Eri ni gha tama wẹ ni. Eri ni. I na khama wẹ, wẹ ni do miẹn vbe owa. Mẹ i wa sẹ evba. Ẹmwẹ marriage ọ wa ta, ọ wẹ iran wa rhie mwẹ. Hey, my sister, in 3 months' time, I'm getting married. Baby, give me five. Hey. Gbọkpa. Baba wẹ sẹ. Hey. Grace, u yayi wẹ ẹ i tie Eri na khian ye unu dẹn ye ọmwa. Ọna i ye vberriọ, a wa wa, ọ khama mwẹ sẹ, ọ vbe khama mwẹ sẹ rriọ wẹ, ne I vbe a de vbe akhuẹ, I do rhie 200,000 for his staff for the preparation. Oh, 200 naira abi? 200,000. Baby, 200,000. Yeah, for the preparation to start with. Up you. I'm gonna save it. Marriage now, what? So to tell you where is live and direct. Hey. You'll be there. Osa ne erha, ba aro ghe mwẹ, eghian ya ladian vbe na ghe ọse ne a ma he miẹn dẹ. Ba aro ghe mwẹ, eghian ya ladian vbe na ghe ọse ne a ma he miẹn dẹ o, ba aro ghe mwẹ. Ẹse ne a ru ne eghian, ne ọ wẹ irẹn ọse, emwi dan o, ne ọ ya sa. Osa ne erha, ghe khọe, wa gia gha wẹ miẹn ẹse rhunmwuda ruẹ ni bo hiẹn dee. Osa ne erha, ba aro ghe mwẹ. Osa ne erha, ba aro ghe mwẹ. Efe. Tracy. Ha, uwẹ na ye vberriọ ẹre. Da wa khian te kpa vbe school, wa call mwẹ khama mwẹ wẹ, "Daddy, ma dee o." Ma i call mwẹ. Daddy, ẹmwata nọ. Ẹ ma vbe na ya surprise wẹ vbe na. Ha! Tracy, koyọ. Daddy, I tama ima wẹ ima rre vbe na. wa ha. Daddy. Wa bu khian. Koyọ. School wẹ, Tracy? Oh, yes, sir, Daddy. Ya you wa pass. Wẹ wẹ first to third, o ka na ladian. Yọ khian vbe a ye vbe season na. Koyọ. Ediọnmwa, mẹ trust you well, first thing I do well. Daddy. Koyọ. Oh. You worry, worry, worry. Correct. Ẹhẹn. Ide. Wẹ la wa nọ. Ẹhẹn. Ẹ sọ ẹ. Okhe wa kọ wẹ na. Oyo. Oge na ti mẹ. Oyo. Aboya. Yes, sir. Emwi ne I tie ruẹ ba ọna hin wẹ, efa na, wa sẹ office, u mu ne manager. Yes, sir. Then, document ne ọ ru wẹ ni, u type ẹre. Wa type ẹre, u mu ne werriegbe. Yes, sir. Ma? Yes, sir. Dọmọ, sir. And khama ẹn wẹ, I khian mẹ te rhie iwinna vbe ẹre na. Okay, sir. Ma? Okay, sir. Okay. Sir, I hope no problem. Ẹo, ẹo, e wa ya ro at all. Just wẹ ma vbe, because ma khian wa relax wa vbe na. Ma gba mẹ sa wa. Oh, yes, sir. Uwa mẹ kede, emwa na mẹ khian la rrie office. Dọmọ, sir. Osigege, vbe ya ye ra. Ọ sunu, wẹ gu eni mẹ, ẹ wẹ mẹ gu guan na. Ẹ wẹ mẹ tie Osigege. Vbe ya ye ra. Osigege. Austin, uwẹ bibi odẹ. Wẹ ma yerre ne uwẹ tama odẹ ọwẹrẹ vbe ẹdẹrẹ. Wẹ i ladian odẹ ọwẹrẹ. Wa ghi odẹ ọmwẹ na. Ẹn? Osigege, ghẹ gu mwẹ tama okpia ye ẹmwẹ ne odẹ rre. Hàn? Wẹ mu ẹzọ fua. Wẹ emwi ne ọ ka gberra ye. Ghẹ gu mwẹ tama inu oha ne I yin wẹ. Wẹ mu ẹzọ fua. Wẹ wẹ, ma rẹn wẹ, obọ ma miẹn uhunmwu, ẹ i vbiẹ, ẹ i nọ. Ẹn? And ma deghẹ landlady mwa nian, ọ rẹn wẹ ma rẹn wẹ, five and six, ẹ ma wẹ kpa khin. Hàn? Ọ do miẹn vberriọ wẹ, wa vbe ovbi ẹghẹ Sharon, wa do mwẹ ọmọ ne ọ gba do a ye. Ọ do kha wẹ mẹ ne ọ sin, ọ wa mu ẹn nuẹn. Hàn? Ọ mẹ ghẹ ma vberriọ. And landlady mwa nian, wẹ to ya mu uki eva, uki eha, ẹ vbe nọ mwẹ. Ọ do hẹn hẹn na mu mwẹ. Hàn? Mẹ to fua. Austin, ma uwẹ nọ koko gba koko otọ gba. Wẹ mẹ ye ni rre, u na ku mẹ odẹ ọwẹ. Rhunmwuda gẹ ni nẹ, ovbi ọkhan kherhe. Ẹn? Osigege, mu ẹzọ fua, ẹ ọ ni mẹ rre ba. Ẹn? Wẹ mu ẹzọ fua. Ao, imẹ te yin wẹ ba na. Imẹ te yin wẹ ba na. Ẹn? Gbọvbe ọmwa uzuọ, ọ lọ wẹ. Ẹ, ọghe ọdọ ni, uwẹ ira ghe ma na ma khẹ ne ọ yan wa. Ẹ, ya, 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 ta lọ. Ghe, ghe, ghe. Ghe, no dro. Wẹ miẹn plan wa, wa dro, wa go wera na, ẹ, ya wo wera vbe khiẹn. Austin, wẹ na, wẹ na, wẹ na, wẹ tie mo ba. Osigege, u da mwẹ gbe. Mu ẹzọ fua, my brother. Iyuẹ le evba kẹkpa. Wẹ. Wa le. Itai. Itai wẹ, u rinmwian vbe ne u rinmwian na. Ọmọ otọ. Wẹ vbe rinmwian ọkpa fo, ma vbe rinmwian fo, wa vbe la vbe. Iye vbe kẹkpa rre kẹkpa. A gie eva vbe zẹ, ọ rre otọ. I ka kherhe ne ọ wu wẹ. So, ọnii a vbe gha ma gha zẹ kpẹkpa. Mẹ wa wẹ, ọ ghi vba ni, iyuẹ, ẹ miẹn network failure, ọ kẹ ya lọ kẹ kpa. Ẹ, la ro do ade ba, ẹ, la ro do ade ba. Ẹ, do ade ba. And wẹ na ru gẹn, gẹn, gẹn de na wa yan kun na corset. Wẹ vbe miẹn mu gu mu nẹ a? Ẹsọ. Ore ni yo. I na wa miẹn card ọkpa ni, e girl ọkpa ya wẹ marriage. Wa miẹn ovbi Mosi. Ẹ na ya wa vbe use egbe ọre. Ẹ na miẹn do ma wẹ vbe owa. Te uwa vbe like ẹre. Sẹ ma ya. Ẹ wa ghọghọ deba sẹ na wa Mosi. Ẹ Mosi, ẹ ya wẹ wedding. Okay. Marriage. Yeah. Say. Ẹsọ ẹvbo khin. Emwi ne uwa ya ru ẹvbo khama wẹ wẹ ya wẹ wedding. Eh? Ẹ ti ma ghọghọ. Emwi ne ọ wa bali mẹ vbe orhiọn wa ẹre wẹ, uzọla eva gbalaka, ọ i wa ye na. I ma miẹn imiẹn o. I ma miẹn ovbi mwẹ, I ma miẹn ovbi mwẹ. Vbọ sunu ma na miẹn ovbi? Wa yi o. Eh? I hope I break your heart. Grace. Huh? You like a chief? Ugba kẹghẹ ya miẹn emwi na nẹ. Oh, ẹsẹ u funny gbe. Ah, u di te wa si mwẹ, mẹ o mwẹ osunu. U like a chief. The chief ni wẹ taba, e boss wẹ. Ma ye boss wẹ nọ. Boss wẹ ta na. Hey, ẹsẹ. Tẹ mọ vbe lao lao. Ọvbokhan ivbi ẹre ghi vbo? Wa tae, ọvbokhan ivbi ẹre, ẹsọe. I mwẹ connection, ma vbe ọvbokhan ivbi ẹre, ma mwẹ connection. Ma vbe chief, ọ mwẹ connection. Ẹsọe, ya gba mẹ sa wo wa. Ọ wẹ na ghi ọ gha bọ. Uwa gbe. Love boss. Ya wa love ẹre. Ẹ tu wẹ a wẹ marriage na. Mẹ a vbe wẹ marriage ta wa. Sir. I mean, we must hear what we are. You are so beautiful. Oh, yeah. Sir, you will check your file now. But sorry, egbe ne u mu na, wa khian rrie office ẹdẹ ọvbehe. Irẹn vbe ne ọ ma try dẹ o, egbe ne u mu na dẹ egbe mu ya rrie office wa. Yes, sir. Wa, ẹse wẹ na khin. Epa. Ah. Chief, chief. Epa. Ẹdẹ oghọghọ nọ mẹ vbe na. No wonder. Sokpan ẹdẹ ọvbehe, egbe ne u mu na ye mu ẹre ẹdẹ ọvbehe o. Yes, sir. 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 Go ahead, Epa. Chief, chief. Epa. Welcome. Epa. Welcome. Chief, chief. Epa. Down, down. One second. Hello? Babana. Babana. So urgent, Babana. Okay, I will be there again. Sorry. Sir. Ẹmwẹ ne ọ tama mwẹ dọvbe, a mu ẹkhẹ dọvbe. Sir, ẹkpẹ. Sorry. Sir? You meeting in here? Yes, sir. Chief, chief. Sir? Sir. Agbọgbua. Oh. Ẹki ne u do na, ne a na miẹn vbe uwu ọtiti. Ẹghẹ gha sẹ o, Osa gha bu ohiẹn. I ma miẹn sẹ o. Ukpa, ekọ ni na wa rrie mẹ kere okede. Ọ na wa rhie amẹ plan ya fẹfẹfẹ ni wa plan. Ọ na wa rhie ya wa. Ẹ o, Ẹsọe. Uwẹ wẹ ne chief te wa do ghe ne u ghe vbe office. Ọna ne Grace ta nọ sọ nọ mwẹ. Uwa ọre na ẹgẹ ne ọ ma WhatsApp. Ọna ọghe WhatsApp. Awa, ẹ ọdẹrẹ a ta na. Ọ wẹ sọ, WhatsApp, WhatsApp nọ sọ. Sọ ọdẹrẹ a re. Grace, boy, iwi mẹ ghi wọn na o my chief vberriọ na. Eh? I na viọ obọ, I na viọ ekuọ uwẹ ọ. Ukpa ọsẹ ne ọ rua khara na te egbe mu. Ọ na gha guọnmwẹ egbe yo, guọnmwẹ egbe rre vbe ugbo tala wẹ. Mẹ te gbe fi reverse nẹ. Ẹ kọ ni na wa rre, ọ na wa rhie emwi ya o. Ẹsọe, yerre okhanmwẹ mwẹ sẹrriọ wẹ, ọ wẹ mẹ ọvbokhan ivbi egbe. I ka ta, I ma ghi ta. Mẹ ọ ka wẹ ọ wẹ mẹ ọvbokhan ẹn. Baba na nian, ọ ma ghi vbe wẹ emwi iran. E chief a ta na, ẹ i bike rider. Ẹ o, uwẹ wẹ ne imẹ ghi khian vbe gbe imẹ, ẹ wẹ ne I ghi khian. U nọ mwẹ vbene uwẹ a khian. Ẹ, ọ ma. Since first network, first one, ọ ka fail. Try more. You are on your own. Grace o. Ẹ worry, I gha try again, ọmọ na vbe jo egbe vbe try. I khian continue a try, okay, de yọ. Mẹ, ẹse the planner. E chief, oko ma na mẹ de, obodo. Ya wa try, my sister. Ẹsọe. Ẹsọe. Sir. Iran mu uwẹ kia. No, sir. Emwi ọre wẹ mudia. Vbe ọ worry wẹ? Ẹ? Wa miẹn vbe agbọn? I? Vbe ọ wẹ wẹ mu nẹ? Ha? Okay, vbene I gba ma rẹn wẹ Ẹsọe wẹ egbe tuẹsẹ ne u de gbe ya mu egbe tuẹsẹ ya release iwinna na. Vbene I gba ma rẹn wẹ Ẹsọe. Sir, sir, I mwẹ problem. Mwẹ problem. Gu mwẹ guan. Sir, na imẹ de tua ti kpaegbe. Imẹ na tama ruẹ. Imẹ kpaegbe wẹ a de wa gu mwẹ guan. Ẹvbo wẹ khian ta, wa ke wa ta yẹn. Sir. Sir. Ẹhẹn. Vbe ọ worry wẹ? I, wẹ ghi mẹ Ẹsọe. Ọ vbe mẹ wẹ. U ni mẹ obọ rhie a je wẹ. Vbe ọ worry wẹ? Wẹ ghi mẹ. De egbe yi fi wẹ Ẹsọe. Wẹ boyfriend? No, sir. Wẹ boyfriend? Ẹrọ, ẹ de u vbe ne imẹ gu wẹ gualọ. E gate man mwẹ, ẹ mọ ko bu ẹnu ya friend ẹ. Ọ miẹn wẹ yi. Wẹ, ẹ mọ mi mẹ. Ẹki wẹ wẹ yi mẹ na mẹ ọghe owa. Ya ghẹ vbe wẹ. Ọgha mwẹ ma wẹ, ma wẹ, ẹ rọ wẹ. Wẹ mẹ wa guẹ. Yes. E contract ni. Emwi ya na keke na mama, ima mẹ ya ni. Well. Nọ keke na ye gian, ye submit. Submit. That's good. Ọna imiẹtẹn vbe ogidigbo, ọghe deke ne ọ de fi ẹdẹ uzọla, okpia rrie oko, okhuo rrie oko. E chief na wa sẹtin fa ẹmwẹ wa vberriọ nii. A vbe miẹn okada ma, a vbe miẹn bus driver, E banker vbe rre evba. Ọ ma vbe miẹn ọkpa recommend mẹ. Ọ na vbe ne imẹ ya lele gate. Mẹ nẹ sẹ. I gha tama Grace ya. Ẹvbo a, ọmwẹmwẹ ne ọ ma ẹo. Ẹo, ọmwẹmwẹ ne ọ ma ẹo. E Grace yọn na. E Grace gha họn na. Ọ gha gie mwẹ zẹ. Ogie ni khin vbe agbọn. Ya wa ẹko, ya wa ẹko sọ na ye ẹko mwẹ. Ẹmwẹ ya ta, ọmwẹmwẹ na ta na ta. Ẹsọe, you don suffer. Asua ọghe chief ni, chief. Iran kpọnmwẹ uwẹ egbe kẹ mwẹ. Imẹ ma na get uwẹ nẹ, evba kha ẹro. Mẹ ma na miẹn emwi ne imẹ gualọ ne imẹ gu wẹ. Mẹ rẹn wẹ rre. Ẹsọe, forget, forget, ẹsọe, yan, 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 yan. Abeg, abeg, abeg. Sharon, Sharon. Ẹ mudia o. Ẹmwẹ ne uwẹ tama mẹ ba. Eyi mọ ma họn sia, ọdọn ukpo na wa vbe ni khin. Unu ya fi mwẹ fe April Fool. Emwi na vbe ya gbọdẹ vbe ni khin. Iwu iran ma wẹ te April Fool. Iran ma o. Yi, Sharon. Ẹmwata ọ gele ta. Wan ma. Oh, congratulations, my dear. Congratulations. Oyo. Imagine, mama baby. Oye, ma wole no ko wa wo. Eni no mo ma. Koyo. Gẹi, ọ khẹke ne uwẹ a ghọghọ na. Unu emwa ne rre owa ọdọ ne ọ gualọ ọmọ ne ọ ma miẹn. I wa ghọghọ nuẹn o, my sister. Ghẹ rhunmwuda, emwa eso rrọọ, iran rọnmwẹ ọdọ nẹ for long. Ọmọ iran ma miẹn. Ọ wẹ na na iye vberriọ. Ọ wẹ emwi eva, ọ ma gbinna ye vbe agbọn na, ọmọ dede ba igho. Ọghe ọmọ ne ọ rrọọ, Osanobua yọ ni wu wẹ nẹ, igho ne ọ rrọọ ọkpa khin vbe a, ọ khin vbe a gualọ. Congratulations, my dear. Koyo. Ai rai. Irae. Ih, bana kpọnta wẹ ne mẹ nẹ. Ọ wẹ irae. Wẹ. Wẹ irae ne ima okpia vbe. Ẹo, Sharon, ọni mẹ. Ẹyin mẹ wa o. Sagi. Wẹ ghe kobe ne u ya rẹn nẹ, u ma miẹn mwẹ okpia vbe dẹ. Levba sẹ, emwi okpia vbe ni lele khian. Wẹ ọkpa na nọ. Lahọ. Wẹ irae. Wa ebe eva gu nọ. Ebe eva gu nọ. Ẹn wẹ ta mẹ na. Wẹ. Wẹ ni abẹghe eke. Osagie, lahọ, wo vbe nana lahọ, wọn vbe ọkha hin lahọ, wo lahọ, wọn vbe nana ye wẹ mu mwẹ lahọ, wo lahọ. Osagie, ọmọ na, ima wa vbe ni hian mu bu, ọ wẹ nọ lahọ, lahọ ye wẹ mu mwẹ lahọ, Osagie lahọ. Sharon, lahọ, rhie ẹghẹ mẹ, a rrie owa. Osagie, imẹ kini rhie, imẹ kini mu ẹko na rhie, Osagie lahọ, ọ ye wẹ mu mwẹ vbe Ẹdo na lahọ. Iwe nu a rrie owa. Imẹ kini rhie o. Ukpa. Ukpa o. Imẹ kini rhie. Imẹ kini rhie o, vbe rhie, imẹ kini rhie. Mẹ kpọ nu la owa. Wa gbe o. Tuẹn tuẹn na. Ifidegbe wọn lọgha ma, I vbe do mu wẹ ba ẹre. A de pampers ọmọmọ, I vbe a dọghe iye ba ẹre. Wa gbe na vbe mọmọ ne iran biẹ na nẹ, ne lu napkin. Gu egbe miẹn owa na. Ibiẹka ne tuẹn tuẹn na vbe mwẹ kan. Vbe ke emwi ne ọ lọghọ, unu gba ẹre wọ. U miẹn emwi ne ima te ye ya nọ ruẹn re. Okhuo ọtẹn, owa ne okhuo ni ne ọ lele uẹ rre, ovbi ọmọ ruẹn ni, vbọsẹ ne ọ ma na ghi lele uẹ rre? Oh, baba, a wa re wa mwẹ emwi kpataki ne ọ wa ru owa vbe na. Ọnii ọ siẹ ne ọ ma na lele mwẹ rre. Mẹ kha be. Baba, ọ wẹ ne I bu wẹ a dee, ọ wẹ u gha rhie emwi na ne imẹ. Mẹ wẹ ye otọ nẹ, emwi kherhe na wẹ ne I rhie ba ẹre nuẹn, mẹ miẹn, wa sẹ owa, ọ rre ẹghẹ ota, wa i khu uviọ ẹre ya mẹ ya khuẹ. Erhunmwu ke erhunmwu ne ọ rhirhi gha rrọọ unu, u na yọ. Ma rẹn, ọnọna vbọ, kẹgẹ ọre ighẹ ọ kherhe o. Ẹyin do kanmwa, uza ẹre ọ zẹ. Eo, wẹ sẹ baba. Wa lu ẹre, u gha rẹn vbene ẹbo sẹ. Wẹ gha vbe rre do ukpọn imẹ vbe ọ sẹ nuẹn nẹ. I gha rre baba. Wa. Baba, wẹ sẹ. Miẹn. Wẹ sẹ baba. Wa mu egbe nẹ, wa khuẹ nẹ, u mu egbe nẹ, u rhie kherhe vbe ọ rhie atata bọ. Wa ruẹ, u ya wa o. U gha na erhunmwu yọ wẹ ọfọ lekhuẹ zuzu. Emwi kemwi ne u rhirhi tama ẹn ne ọ ya lekhuẹ wẹ, kevbe wẹ emwi ne u khama ẹn ọ khian ya ru emwi. Baba, wẹ sẹ. Hẹn, rhunmwuda vbe wẹ, odin gha bẹghe akhara, ọ mumu giẹ. Eo. Wẹ sẹ baba. Ghẹ mianmian o. I wẹ de u na lu ẹre ọ na ghi sẹ nuẹn nẹ. Emwi kemwi ne u rhirhi khọn ruẹn, u ya kpọnmwẹ. Iran baba. Emwa ya do ya kpọnmwẹ vberriọ. Ah, baba, I gha rre do kpọnmwẹ. Baba, ne I zẹgiẹ, ne ọ mẹ na zẹgiẹ sẹ. Ẹ ma. Kọ baba. Wa sẹ owa na miẹn wẹ do. Iran baba. Wẹ ọ gha miẹn obọ ne ọ do miẹn mwẹ emwi ne I guẹ guan. Wẹ sẹ baba. Ma. Wẹ sẹ baba. Wa ko. Ẹ o, baba, wẹ sẹ o. Ẹki ne udo na, ne a na miẹn vbe uwu titi. Ọbọbọ mwẹ, echibi mwẹ ni ye kpekọ o, ọ ye gbe bọbọ mwẹ o, e. Bọbọbọ, ọ ye gbe bọbọ mwẹ, bọbọbọ, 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 bọbọbọ. Echibi mwẹ ni ye kpekọ o, ọ ye gbe bọbọ mwẹ o, e. Bọbọbọ, ọ ye gbe bọbọ mwẹ, bọbọbọ, bọbọbọ. What is the secret? I want to know. Faith Galanti. Mẹ wa mọ, what's the problem? Faith Galanti. Wa ghọghọ, but I want to know. Gu mwẹ wanniẹn. A gha re bọbọ na fo nẹ, a gha rrie, a ya paint ẹre red. E chief gbe owẹ fi reverse. Gu mwẹ ghọghọ. So, emwi ya fẹ ne ọ gha rrọọ vbe orhiọn, ne uwa ma kẹkẹ ne I ya dee, u ye mu ẹsẹ. Ah, ekhọe wẹ wẹ gbegbe. Ẹ te wẹ wa fi owa ni ye eva na. Point of correction, my dear. I ma gha wẹ chief ye eva, imẹ take over. You know, baby, baby, make you check me. Check me. Imẹ khian take in charge. Eh? Esther. Yes, my dear. U mwẹ nọ wẹ. Vbene uwẹ wa zọ sẹ na, u do rọnmwẹ odẹ wa khuẹ, okhuo vbe do miẹn wẹ, wa fi hẹ. Let us see wẹ esu okhuo ni wẹ ye. Eh? Ọ wẹ ne uwẹ ni khian ẹre na. Grace o! Ọmọ na ọ si ọmọ. Na, na tọ. Wẹ sọ ni a ni mẹ. Mo guan. Uwẹ miẹn mẹ a. Ade Galanti, why you come, we are able to change area? Nu bi a ya wa do a, nu do a, nu do a, fish le la, na, na, ya. Gia ma yan. Ah, So, eh? Iwe, shh. Keep it to yourself. Wẹ, ẹdẹ a rhie ẹdẹ. Wa ṣe. Ọ ye gbe bọbọ mwẹ. Bọ, bọ, bọ. Ọ ye gbe bọ. Grace! Ne a do ya wanniẹn, wa wẹ na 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 vbe evba ni. Echief mwẹ ni ye gbe kọ o. Ọ ye gbe bọbọ mwẹ o, eh. Bọ, bọ, bọ. Ọ ye gbe bọbọ mwẹ. Bọ, bọ, bọ. Ẹki ne udo na, ne a na miẹn vbe uwu titi. Ẹghẹ gha sẹ o, Osa gha bu ohiẹn. Ẹki ne udo na, ne a na miẹn vbe uwu titi. Ẹghẹ gha sẹ o, Osa gha bu ohiẹn. Ẹki ne udo na, ne a na miẹn vbe uwu titi. La wa ẹ asọn. Wa gu nọ ọta ọ ye vberriọ. Te uwẹ ba be mẹ ra? Ọguọdia wẹ mẹ khian. Ene ọ ta. I monitor wẹ, I vbe baba wẹ, emwi ne ọ ye mẹ nọ ta wẹ, u ma ka la owa vbe ugie asọn vbenian na ẹdẹ, afianma ọ ghi fi mẹ ne ẹdẹ na mu sin, na wẹ ma rẹn de ọ mwẹ emwi ne ọ ghi sunu. Erha obọ ma sunu, emwi a vbe sunu, ọ ma kan wẹ mẹ ọ wu. Ẹ wu, ọ wu. Ẹvbo ne ọ mwẹ ya kan la owa. Ọ monitor mẹ wẹ khian. Te uwẹ ba be mẹ ra? Ẹ? U gele mwẹ iwinna yeye. Sẹtin a khẹ mwẹ, sẹtin a baba mwẹ. Ẹ kẹ ne I ya rre unu agbọn ye otọ. Baba na yan kpakpa ya rre, gbẹn vbe ebe. Gbẹn ye ebe, u mwẹ iwinna vberriọ ma wẹ. Di ghi khama wẹ ne uwẹ ghi khian asọn, emwi dan ẹmwẹ ya ẹre wa, ẹmwẹ dan mẹ ya ẹre tama uwẹ. Ẹmwẹ dan mẹ wẹ, ẹmwẹ ti vberriọ da mọ ya wa. Ne ẹdẹ na ya mu sin afianma mẹ wa ye vbe owa na, I ma miẹn ovbe. Ẹmwẹ dan wẹ afianma na wa gbe ua. Ẹ, dọvbe I gha dee, I la wa asọn o. Oya vbe owiẹ o, ẹdẹ gbe a nọ ọta ni, ẹdẹ ne ọ lẹ gbe dan ọta ni, nọ ọta ni, wa vbe yan ruẹ. Ray Tracy. Wa lẹ emwi wẹ wa gbọn. Ọni mẹ. A de gha. Hey. Do ma miẹn wẹ rre gera vbe owa. Ena gha bọ, a miẹn otọ nene na ya ban, a wa miẹn otọ eban vbene uwẹ ye na. Osa ne erha, ba aro ghe mwẹ, eghian ya ladian vbe na ghe ọse ne a ma he miẹn ẹdẹ. Ba aro ghe mwẹ, eghian ya ladian vbe na ghe ọse ne a ma he miẹn ẹdẹ o. Ba aro ghe mwẹ. Ọ mwẹ emwi eso ne ọ bọda mwẹ. Ama mwẹ. Iro ne u rhie mwẹ zẹ evba mwẹ o. Ẹsọe. Ah. Orhu yẹn wẹ khin vbe egbe mẹ ra? Wẹ ma rẹn wẹ mẹ ọmọ mwẹ vbe owa. Ekoko. Ọmọ eva, okpia ọkpa, okhuo ọkpa. Ah, ọni iran lọghọ nian, ọni gia ru. Sweetheart, irẹn wẹ ọmọ mwẹ vbe owa. Irẹn ru vbe ghi rhie mwẹ zẹ evba mwẹ. Ọ do kue eva. Oh, ẹsọe. Ghẹ vbene uwa miẹn mwẹ na, I i mwẹ orhiọn vberriọ ne a ya rhie okhuo eva. Orhiọn gu mwẹ vberriọ, I wa wu. Okhuo ọkpa ni wa mwẹ ni, ọni wa sẹ mwẹ zẹ, I sẹtin ye, ya wa rinmwian wẹ, ke ima ya rrọọ zẹ vbe ọse zẹ vbe gba khian. Ọse ruẹ ya mwẹ ọdọ, ya vbe ru ye obọ nuẹn. Ma, wa kọle kemwikemwi ya wẹ ne ẹsọe, ne ima gba rrọọ zẹ vbe ukpokpo ukpogieva, I sẹtin. Wẹ khian yi mẹ gbe zagha mu fua. Ẹo, ya gbe zagha. Ọna ghi zagha ẹsọe, ma understand mwẹ. Ọna wẹ ya vbe viẹ na. Ọna ma sẹ na viẹ yi. Oh, Christ. Ẹ i viẹ ẹsọe. Ọna ma sẹ na viẹ yi. So, ẹ mọ guẹ guan na. Okay, ọma, ọma. Wa wẹ mẹ iwẹ na nẹ. Eh? Wa wẹ mẹ iwẹ na nẹ. Iro ne ukhuo ọvbokhan wẹ fua. Ah! Ẹ o, silver and gold ọre uwẹ ya? Eh. Ni mẹ ke gualọ, mẹ ma miẹn. Ye gualọ wa miẹn. Agba. Eri ma mẹ sẹ ni gha ta si o. Eh? Ayi la wa mi nọ. Ao, ga relax ma. Ao, emwi ne wẹ a ta deba, ẹ ma ta, ẹ gele wa nọ. Emwi na ka ta gbera sẹ. Ọ na mi o ma believe mẹ. Iye o ẹkẹ. Emwi na vbe a joke vberriọ evba. Ya. Hey! Ere ka ne Sharon na ukpo, ọ wa ukpo khian. Ọ yina ologbo nọ hanmwa. Ọ ta sẹ piẹ, piẹ. I na mu evbare ladian passage vbe nẹ dia. Ọ tọ sẹ evbare nẹ, wọ sunu wẹ emwi rhọkpa. My brother, I wa regret egẹ ni. Ikpa ighe involve egbe. Ọ wa rre ivbi iran mwa. Vbene ọ wa ya gu mwẹ guan, my brother, ya tama mwẹ wẹ, ohu ne ọ gha mu mwẹ, te I ya gbe ọmwa wa. I wa ghẹ, I ma miẹn rhọkpa wẹ, I na wa kọ ẹre, kọ ladian. Na wẹ, ọ wa la uwu ima na. I wa do ezigha. Ọ gbe o. Mu obọ yọ, okpia ukhin. Wẹ mẹ ni mẹ a khin. Erha ọmọmọ. Ẹ dukọ obọ rẹ. Wẹ ta wo unu na. Ao, wẹ tama wọn. Wẹ wa tama wọn. Ee, Sharon. Wẹ mẹ wọ kie pin code ọghẹ. Huh? Wẹ mẹ wọ kie. Ẹ wọ mẹ block ẹ. Wọ kie pin code, wọ mẹ block pin code ọghẹ. Ee. Wọ tobọ uwẹ. Ọghẹdẹ ne ọ ma guọ ni, wọ tobọ gha va. Wọ vbe va. Ha! Ẹdẹlẹ. Ẹdẹlẹ ye, wẹ tama wọ tẹn mwẹ. Edian si. Iran wẹ ghan. U ma na miẹn igho mu yọ uhunmwu, u ya wẹ edian si. Iran gha rre 2 weeks, one five, ẹ nọ. Ọ gha rre 3 months, 3,500. Ọ na rre 4 months na tie edian si, iran wẹ 6,500. Austin. Ha? Di iran wa ta vbe iyeke na, landlady wa na ta. Erriọ wa gele wa ye egbe ba iran. Yes o! Yes o! I wa ta o. Thank you, adviser. Gọ tama wẹ, ọ ma bu rhunmwuda vbe ẹmwẹ na. Mẹ tama wẹ mẹ mwẹ igho na ọkpọ zọghọ. Ẹ? Gẹ, I mwẹ igho na ọkpọ zọghọ. I ma rẹn ẹdẹ ọ ma rẹn mwẹ, period. One, do wọ block the pin code. Ya open the pin code, period. Ẹta, ẹta, ẹta. Ọ wẹ yẹn, ọ tama wẹ wẹ, wọ wa, wọ yẹn ko ni, wọ wa yan ẹn. Landlady ma ke wa rẹn vbe owa, odọ wẹ straight, a wa ka dee. Ọghẹdẹ ne ọ ma guọ ni wọ va. Ha! Wọ kie ọkhan ni, wọ wa kie ọre. Ọ kie ọre. Mẹ, awa, mẹ gba mu, awa, ma gba mu na lọgbọ. Ogho ta, ogho wa ta. Awa wa. Ha? A ke miẹn ọgbẹ, iye Sharon wọ ku mẹ owa landlady mu. Odọ wa ke suẹn. He! Gẹ, u na wa nọ kẹ kuẹ, vbene ọ tọ ẹko ni igho kherhe ne wa mẹ te ne uwa na. U wa rhie vbọ, ya wẹ ne emwi, a ke miẹn wọ ku mẹ owa rre. Tọgba mẹ hia dia ya na, na hia na gbe 3 months aba ya sa. Ha, igba ni mẹ miẹn. Hello. Hey, my baby. Emwi ya ye. Uyọ. Ẹ ko rre emwa. Eke ye. Rre bedroom wa na, wẹ wa ye. Ah. Ah, akhuẹ nia. A miẹn egbe vbe akhuẹ kherhe. Iya. Ọma, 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 mudia, mudia, mudia. Wa. Ẹhẹn. Akhuẹ nia. Love you. Beatrice, te ọmwa nọ ni khin ne ọ call wẹ? Wẹ? A ni khin ne ọ call wẹ? Wa gu ne wọ ta ni. Mẹ mwẹ right ne mẹ ya nọ wẹ wẹ te ọmwa ne ọ call wẹ a? U mwẹ right ne u ya nọ wẹ te ọ ye vberriọ wẹ a ni khin. Ne egbe wẹ ya nọ wẹ ta. Oko. Ọkhọn nọ dobọ a wọ rhie mẹ ye owa. Ọmwa vbe rrọọ ne uwẹ khian sẹtin ta ẹmwẹ ni ma wẹ I love you gberra mẹ. Ẹ i mẹ wa họn wẹ ta na, ọ yi mẹ nọ na wẹ dọ ọmwa nọ ni khin nọ tie wẹ ne uwa vbe gba guan na. Ọnii nọ wẹ mẹ a wa mu phone na, uwẹ danmwẹ mwẹ kẹvbe mẹ rhirhi ta wẹ wa danmwẹ mẹ khian. Di wẹ I love you ọkan wẹ a? Ọ ma kan mwẹ. Ẹ o, u mwẹ right, my dear. U mwẹ right. Ọna i rre Tracy ne mẹ ka rẹn. Wa gele fi werriẹ nẹ. Wa rẹn yan wẹ mẹ ne rre Tracy, I fi werriẹ fẹfẹfẹ. I fi werriẹ nẹ ke na kpa. Wa, I have changed automatically. I fi werriẹ nẹ. In fact, sẹ, mẹ bẹti gbe arọ ẹndu azọ, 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 azọ. Maybe it's Ẹki ne odọ na, ne a na miẹn vbe uwu ọtiti, ẹghẹ gha sẹ o, Osa gha bu ohiẹn. Ẹki ne odọ na, ne a na miẹn vbe uwu ọtiti. Mẹ wa gualọ wẹ lele ya si ya gu wa. Grace, tell me. Wẹ vbe khin ya. Oh, Grace, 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 Grace. What's up? Grace. Ofo na ọvọ ọmọmọ vbọ khin. Oh, Grace, na ọvọ ọmọmọ. Chief wẹ irẹn gha ma rre nẹ, Grace. Emwi ya fẹfẹfẹ ne u ke do rhie a digho orhiọn wẹ, u ye mu ẹsẹ. U ye gele mu ẹsẹ. Hẹ? Wa wẹ ne ọvbokhan ivbi ẹre gha khian ẹre, I nọ wẹ. Wẹ vbe ghe mwẹ ghe Grace o. Akhuo yi khian, ọ wẹ irẹn rhie ugbe mwẹ. Ẹ ne ọ wu dinẹ emwi a gualọ. Ẹ ma ye uwu owa ọvbokhan iran ni rhie dẹ te iran rre emwi ne iran kpa ye owa, erriọ ne ima zẹdẹ kan mẹ. Oghọghọ ne ọ gu imẹ na wẹ, e Chief wẹ irẹn gha ma rre mwẹ. Uwẹ a gele wẹ, ẹ o tama, uwẹ a gele wa wẹ. Ẹ? Grace. Uwẹ a gele wẹ. Grace, danmwehọ mwẹ. Vbene imẹ I'm now the general manager of Chief's company. Mẹ ọ ghi kha emwi ne ọ sẹ evba ni, ẹ ya wẹ secretary ghe mwẹ. Ma eve va ghi rre the same level. Ghe mwẹ ghe Grace o. Do too late to marry Grace. Ma ọ ni, uwẹ a le nẹ. Wa ṣe mẹ rre vbe ẹdẹ a rrie. Wa le, wa kpakpa kpakpa, vegele. Ovbi a ghi khian wa le vba ẹmwẹ. Le vba ẹ. Ah, la ru owa. Ituọ, u khuẹn ni mwẹ. Inọ wẹ wẹ wa rrie, wẹ ẹdẹzẹ yọ mwẹ. Ẹ o, vbe uwẹ a rrie. O, ko mwẹ. Imẹ rre uwẹ ọguọmwadia. Te imẹ rre uwẹ ọguọmwadia. Vbe uwẹ wa wo mẹ te nẹ, ke wẹ wẹ o. Ẹhẹn, agbọn mẹ u kha wẹ u ma ọnii gbe ọkhọnmwẹ owa na, rhunmwuda igho wẹ ya bọ owa na. Egbe khian vbe ọkhọ uwẹ. Egbe khian vbe ọkhọ uwẹ. Uhan. Ẹ o, wa sunu rin. Ibẹ ghẹ nẹ wẹ, egbe wo dọlọ khan wẹ nẹ. Ẹmwẹ uwẹ vbe khan mẹ nẹ. U wa fẹko rre ẹmwẹ ne u kpa owa na nẹ. Wẹ gu imẹ guan, mẹ ma rẹn emwi ne ọ sunu. Azẹ wẹ khin, azẹ. Ẹ u khin, azẹ gba zẹ emwi. Mẹ azẹ gba zẹ emwi. Ẹ wẹ khin, ọmọ bẹbẹ u khin. Mẹ azẹ gba zẹ emwi. Ne I tama wẹ, I khian rrie ore nian, I te lele egbe ko rre, ẹgodo vbe owa na. I gha do vba wẹ ekun ẹhẹn wa mu. Ọni mẹ. Ẹ tu ukpa, ukpa, I gha do lele egbe rre, na do vba wẹ evba na, ikun ẹhẹn wa mu. Larre wẹ ne I tama wẹ, eni ne ọ rhirhi khọn wẹ, u sẹtin tie mwẹ re. Erha mwẹ wa, u ye wẹ ra. Mẹ mwẹ eni mẹ rrie, mẹ a vbe gie uwẹ rẹn wẹ, owa ọdafẹn okhuo, ọ owa okhuo. I mwẹ eni rrie, wa i yo, wa vbe do vba mwẹ owa na. Mẹ wa fẹ ra evba, wa ma ye kpa. Mẹ kpa yeye. Ọ wẹ imẹ azẹn. Ẹ o. Wa mu obọ isunu vbe owa na na. Zẹ vbene I ta ye sin. Emwi ni bọbọ wa tie uwa ba, ọre na khin nọ wẹẹ, isinmwi na mwẹ na, I khian fi wa eso werriẹ vbọ. Wa miẹn vbe okhuo na, ẹsọhẹ. Yayi wa rẹn wẹ, your kind ma, your ma secretary. Yayi wa rẹn vberriọ. Okay. Vbe baba na nian, ẹsọhẹ na nian, she's now my new manager of this company. So, u have any excuse, ẹ i bu mwẹ rre, ọ i bu ẹsọhẹ. Ẹsọhẹ gha grant ẹre, ọmwa ni gha khian. But ọmwa ni na beyond ẹmwẹ ne ẹsọhẹ ta, emwi ne ọ miẹn vbọ, ọ kpa ẹtu bu mwẹ gha dee o. So, ẹvbo ni khama uwa. Thank you very much. Yo ni le emwa na khama wẹ wẹ, orhiọn mwẹ ya, ke ẹwaẹn mwẹ, ẹ i ya winna lele company na, ne a ya miẹn wẹ ọ khian nọkhua. That's good. Adamiore, from the former manager to the present secretary. Wa rhọkpa ne ọ nọ ye company na khin ne kherhe ne ovbi agbọn. I will sack you immediately. Wa rẹn ẹmwẹ ne I khare. Thank you very much, sir. Ọmwa rrọọ ne ọ khian guan, any comment from anybody? Good. Dọmwadọghẹ, go back to your post. Wẹ, ọmọ wa. Oye mwẹ wa ma. Nọ, a ru ne vbe wẹ yeye. Ah, vbe mi vbe a rhie uwa, eh. Yes, vbe a rhie wẹ, eh. Iya, vbe asọn imina miẹn, afan imina miẹn. Wa gbe wọn. Asọn imina miẹn. U da do mu ọgbọ vbe iye vbe rria. U ta nẹ bọ gba wa gba da wa. Iya, vbe, iya, vbe, iya, imina miẹn. Ọni mẹ. Afan ya imina miẹn, asọn ya. Ẹbọ ya lu ọkpa nọ nẹ ba. Ọkpa nọ. Ba, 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 rhie na na. Ogun ọgbọ ya. Ara hẹ guan. Ije ya sẹ nẹ ere. Ẹ mọ era. Ya, wo ya guan era ye. Ẹ mọ era ye. I na wẹ ghẹ ne a ya mwẹ ghẹ nuẹn. I ma ẹbọ na rre do, u mẹ te a rọghe otu ọre. Rre Tracy. U mẹ yọ sẹ wẹ rre, u ma kpa, u ma rre kpa. I na ti sọ vbe owa na. Ẹ mẹ wẹ, ẹ mu agbo a, u ho hia gbe. Gari owa. Agbẹkhu, ẹkhu gbe wa, wa mu owa, wa mu otọ, wa mu otẹ. Ọmọ ọgbọ mi jẹ mẹ ya ria kwẹsẹkwẹsẹ. Ọtọn ne bọ ya gba wa ba. Eni ọmọ mẹ Rre Tracy. Rre Tracy. Ije, ayika, ene wẹ mẹ no wo na rre na, ọ ghe kẹkẹ o. Iki mẹ ka bọ wa suafia da na. Ije mwẹ, ya i rhie rhia kete o. Ije, ije o. Ije o. Eo. Eo. Ije o. Eo. Eo, ẹ i ka emọ na amọ o. Ije o. Eo. Austin, my brother, egbe fine boy na wọ mwẹ. Wẹ gha gba ọghe avbe imẹsi, u gba ọmwẹ na, wẹ na gba ọghe ẹse. Wa bẹghe wẹ kherhe geri ke, kherhe gi wẹ bẹghe ri ko. E ya si rran nẹ, wẹ guẹ da. Egbe wọ mwẹ nẹ. Imẹ da finish school, all this artwork. Na te vbe a ru igho vbe rrọọ, vbe a ru kherhe kherhe, ne I ghẹ da vbe miẹn ya gba. Yeah. But recent mẹ bẹghe nẹ wẹ igho levba ladian, igho nọ kpọlọ. So, igho ni ya gualọ iwinna agbọn. Ẹki fine boy vbe artwork egbe wọ mwẹ nẹ. Uwẹ hin, uwẹ rriọ na ma mẹ wẹ, e fine boy connection wẹ ru ni, wẹ egbe wọ wẹ. Akpọnmwẹ Osanobua wẹ, utobọ wa rẹn, utobọ wa rẹn wẹ, e fine boy connection ghẹ ma ore na. Ha! Ovbi ẹghẹ kherhe ban na, ọvbokhan ọ i biẹ. Ọ i biẹ ban na, a do a tie wẹ baba. Austin, I ma tie wẹ a die emwa, n do a ye mwẹ emwi ne ọ ka gberra rre. Eya. Uwa. On a more serious note, vbe I da finish school, ọtẹn erha mwẹ ọkpa na dẹ okada mẹ. Ọ wẹ irẹn ya mẹ ne I vbe ya suẹn agbọn ne I vbe ya winna. My brother, a tama oya ọkpa ni ya nẹ. You won't believe me. I na wẹ te ọ nọ gie ẹmwẹ ogiagbọn. How can a graduate ye school fo nẹ, fine boy for that matter, u mu bike ladian wẹ mẹ vbe ya winna? Mẹ ma rẹn wẹ emwi ne irẹn gha bẹghe vbe ẹghẹ ni, mẹ ma bẹghe ẹre. So, of recent, I ke do realize wẹ, emwi ne irẹn bẹghe, mẹ ma bẹghe, ba mẹ do a bẹghe kherhe kherhe. So, yayi wẹ, a bu ẹre ne I ya rinmwian ne ọ la wo nọ, ne ẹghẹ i gui, ne ọ mu nene okada mẹ, ne I ya suẹn agbọn, because igho kherhe vbe la mwẹ ẹkpo, ọ ma sẹ ọgbẹn, so, wa la na wẹ a bẹghe evba, uwẹ, ọ na bẹghe evba, da kẹkẹ wẹ rhie vbe. Eban wẹ ne ọ wan ẹbọ la wa o. Rhunmwuda wẹ, aro ne ọ wan ya khu wẹ guan vbe ẹghẹ ni, wẹ na mwa aro ovbi ọkhan. Ẹki uwu fine boy connection na, ẹki umose, umose, ma khian dee, okhuo a suẹ, biẹ suẹ vbe dia. Ao, uwu wa khin wa tama mẹ wẹ, wẹ i mwẹ obọ vbọ yi. Uwu wa serious ya ta. Iya, wo, ọmọ ẹghẹ mẹ vbe ya gbọdian. A wa ye wẹ fine boy kherhe, wa ye wẹ, wa ye wẹ fine boy connection kherhe. I, akpọ Osanobua wẹ, u tobọ rẹn wẹ, egbe khian ma nẹ ru ta ẹbọ. Ha? Wẹ, vbene u vbe mu yo na vbe rre na, it's good. Ọ wa vbe ma. Vbene u vbe kha na wẹ, wa kua manage okada ghẹ ne ọ tuẹn idẹ nuẹn ni. So, wẹ fẹ kua fiẹ kherhe kherhe. U kevbe wa vbe a fiẹ kherhe kherhe ni, u kevbe vbe a gualọ ne ọ vbe ma. Mẹ a vbe miẹn, mẹ a ye vbe tama uwẹ. Ya na miẹn ne ọ ma. There's no problem, problem rrọọ. Ọye. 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 Ere Tracy nọ, ya vbe ovbi iye. Iran khu mwẹ khu mwẹ, wa rre, ọ wẹ ne I rhie ẹghẹ ne irẹn. Ọ wẹ ne iran ya gualọ erha iran, wẹ ọ ghi biẹlẹ iran. Ọ ma nuan rẹn. Ma mwẹ emwi ne I ru. Ọ mu ekia ya rẹn. Khian, khian, khian. Ba la ma du oyi, oyi. Ọye. Ọ mu ekia ya rẹn. Wa mu obọ wa sunu ne uwa rre. Imẹ ye. I ma mwẹ emwi ọkpa ni wẹ I ma ra, I ma du oyi. Sokpan ke uzọla eha I gha dee na, ẹmwẹ ne I do dẹghe wẹ ọ fi werriẹ. A wẹ te imẹ ta ẹmwẹ, ẹmwẹ ne ọ gia ya gbe ọdẹn, ọ ya khian ẹzọ ye ọmwa ru. Asansan ọ ya la owa. Ẹdẹ gha mu, a miẹn eke ne a na vbiẹ, ikhuo gha tie ẹre, ọ khama iran wẹ, "I love you." I ma ye vbe kha ghi bẹghe emwi ọkpa. Ọ ghi sẹ ẹdẹrriọ nian, ke irẹn ke ovbi iye ne okhuo, iran na khu mwẹ ladian vbe owa, iran na silo mwẹ hẹ ladian, iran na khulo mwẹ lele mwẹ. Ọ wẹ irẹn ọ ghi biẹlẹ emọ, ọ wẹ ne iran ya gualọ erha ne ọ biẹ iran. Sẹ hia, ọ wẹ imẹ azẹn ne ọ ghi gbe irẹn ne ọ kpokpo irẹn vbe owa ni. Ẹsẹ yọ ni, a ma ẹsẹ ni. Ma mwẹ emwi ọkpa ni wẹ ye. Ọ ma, wẹ i wẹ ma họn. Ẹ ọ gha bọ, ẹ a ho sẹ ẹghẹ ne a ye na. Mẹ a vbe kha wẹ erha Tracy a sẹtin do fi werriẹ da mẹ vbenian na. I yayi, rhunmwuda ne I ya rẹn, a ru uyinmwẹ ne ọ do gha yin da mwẹ na, ọ ma he yin da mwẹ dẹdẹmwẹdẹ. Ẹ ọ gha bọ, a wo te ye nian na. Uhọnmwẹ, erhunmwu a gha mu kọ. Rhunmwuda iyayi ikhuo ni, iran silo ibiẹzughu yọ ẹko ni. Iran mu ẹn rria nẹ. Ma vbe ne ẹmwẹ ikhuo ni, iran miẹn okpia dobọ mu nẹ. Iba ne ọ fu vbene irẹn ye ni. Nọ ya do fi werriẹ. Ẹhẹn, ne imẹ ghi ka vbọ na ye. Wẹ yayi nian wẹ iran sẹtin werriegbe gualọ imẹ a di igue ne imẹ ye na. Vbọ ghi zẹ? Vbọ zẹ nena rre? Eba wa re rọnmwẹ egbe a, ne a na miẹn ẹghẹ na, ọ rre nian. I gha ru, I rhie ruẹ gie pastor ima ne ọ na erhunmwu vbe yọ. Osanobua kẹkẹ emwi edueke ne ẹsughe ne ima, ne ọ gba ọghe ima khian, ọ si ẹe werriegbe rre awo. Uwa. Ẹmwẹ ẹvbo ma, ẹ nu vbe ya khian egbe. Ẹ o. Ẹ o. Ya ya lo. Ẹ nu sa lo. Ẹse mẹ ye. Rhunmwuda wẹ, I gu ẹguan mẹ ye. I ya rẹrẹ ta, ọ ma rrie. I ya ẹzọ ta, I ya igbinna ta, I ya rẹrẹ ta. Awa. Egbe wọ mwẹ ye, ẹ i na wẹ ya vbe do talọ ma wẹ. Tua vbe ẹ te vbe tie ne uwẹ gu ẹguan ye. Rhunmwuda ẹre, okpia ni wa rhunmwuda ẹsọhẹ, wẹ ọvbokhan ivbi vbiẹ vbe owa. Vbene u tae na, ewi, Tracy nọ mwẹ, u yerre ẹghẹ ne uwa do ya miẹn mwẹ vbe igue vbe ẹghẹ nii, ẹ mẹ ya eva mwẹ na bẹghe isẹ. Ukpo isẹn I wa ye na, I ma ghi bẹghe aro, ẹsọhẹ ma vbe rẹn di mẹ wu di mẹ rre agbọn. Ha? Uwẹ ẹsọhẹ mwẹ ne u na do tama mwẹ, Osanobua a fiangbe. Ya wẹ ne ẹsọhẹ nọ mwẹ ya rrie, ya mwẹ ọdọ, I ma wẹ ne ọ ya mwẹ ọdọ ne ọ ka vbe mwẹ okhuo nẹ. Ha? Ne ọ ya la owa ni nian, ọ lughe hia wa. Ọ zaghe ye ua. Vbe iran wẹ ne imẹ i khian hẹ na, vbe imẹ ghi ru ẹsọhẹ hẹ, vbe I ru ẹre? Wa gualọ emwi ye uwu ye emwi na na ye. Wa gualọ otọ ẹre. Ọ ma rẹn, wa do rhie emwi a rrie Ẹdo. Owiẹ na khuẹ, mẹ vbe ho ne imẹ vbe ya ru imẹ eva ya bẹghe ẹre. Ma owiẹ a khuẹ, uwa do tie mwẹ, uwa ima wẹ gba khian. Iye ya rre, ya wa rrie uwa khian. Wẹ sẹ. Uyinmwẹ gbe uwẹ. Sa, na ya biẹ mwẹ na motọ, mẹ ma vbe gbe emwi na na dẹ. Vbe ya yi lẹku lẹku. Wẹ wẹ. Do rhie evbare mẹ, ọmwa mwẹ ko fian mwẹ ko na re. E makeup mẹ na, imẹ da esu, mẹ gbe nọ fo. Mẹ le evbare nẹ. Ọ tobọ wẹ rrie, ọ mu wẹ rrie. I tobọ mwẹ ya rrie evbare. Iye ọdafẹn wẹ wẹ gu guan na. Lare o, e chief rhie mẹ a die owa na ni do a rrie evbare nọ. Wẹ hama, ovbi ua, ẹ i ghi. Ọvbokhan chief, a gha da rrie ovbi ua sẹ owa, a gbe ẹre gha mu. Wẹ he mu mẹ pẹpẹpẹpẹ dẹ vbe owa na. Bu mẹ a te wẹ ne I do ya rrie evbare gie. Ẹ i evbare ọkpa, mudia khọ mwẹ, I dẹ ne I do ya khuọ wẹ. Ẹse. Ẹse mẹ wẹ gu guan vbe na. Ọbọ ma sẹ owẹ gele so. He he! Ọ vbe a miẹn vbe Ẹdo. A ma dẹ sẹ obọ ye egbe. Ẹhẹn. Ẹ gui ovbi ua. Te ya ye mwẹ. Te ya ye mwẹ. Okay, BP ọ normal. Ọ normal. I think she's okay. BP ọ normal. Ọma. Ọma. Lahọ, kẹsẹ te ẹtin nọ sẹ mwẹ dẹrriọ. Wa kha wẹ 40 mwẹ emwi ya khin, 40 mwẹ. Sẹ I kha vbe ma emwi ne I gha ru ke sẹ uwẹ. Mẹ sẹ uwẹ nẹ before mẹ khian wẹ I sẹ ọmwa. 40 mwẹ wa nọ la ẹgo. Ẹ mwẹ wẹ, mẹ ọ ma wu ukpo sẹ, I ke wa de yọ. Akpọnmwẹ Osa vberriọ sẹ. Ivbi kha vberriọ. Wọn sa gua wẹ vbene ọ wa vbe sẹ na, erriọ sẹ. A wọ vbe serious sẹ na, vbe a i tama vbe agbọn, wẹ ye back ya gbọ ọmwa. Wọn sa gua o. Kọ. Iyo. A tie wẹ. Osagie ọre nẹ. Ẹ vbe gue o, wa tie wẹ. Ẹsọe. Ẹ gue ọta ne a nọ wẹ na o. A wa vbo? Wa gu nọ. Oh, ah. Mẹ ọ rhie ye obọ, I ma ọnii ikpia lele mwẹ vbene a ru, ọ sẹ na rhie yọ. Ọna wa rhie ma wẹ owa esi a na koko. Ah, doctor. My dear. Hello, sir. Koyo. Vbene I ye na? Aye sẹ. Koyo, egbe ẹvbo. Ọ sẹ yi. It's all right. Ah! Don't worry, ọ gba lọ kere. It's okay, it's okay, it's okay. Oh! Ẹ worry, ah. Ọ ye na gba lọ kere kere, abi? Ọ gba lọ kere kere. But it's all right, it's all right. Vbene mẹ examine wẹ na, show wẹ egbe ma, eh? Ẹ gie ọ fian ma fian, eh? It's all right, koyo, eh? Ọtẹn kha. Dọmọ, sir. Iwẹ gbe ma. Wẹ sẹ, dọmọ. Ya tama vbe nurse ne iran do discharge you. Eh? Ẹ ma fian ma, họn? Wa koyo. Dọmọ, sir. Kọ. Osagie. Rita. Oh, sorry. Doctor, we have. Relax. Hold the magic in Sorry. Sorry, what's wrong? Huh? U miẹn accident ya? Iran beti iran gbo ẹ. Wọ́n kún ẹ̀gbọ́n. Ẹ o tọn gele bike nọ ya ẹrù mwẹ. Ikpọnmwẹ Osanobua wẹ rriọ sẹ. Ọtẹn mẹ. Sokpan mẹ wọ sẹ wa, wa te ye gba khin. Ẹ vbọ sunu? Ẹ o, ma i ghi ọse. Oghe egbe kankankan ima eva wa khin. Vbọ sunu? Tota ye owa gho mwẹ. Wẹ ne I do rhie evbare ni, ẹ i na wi de. Ukpa oghe na ọ guọ mwẹ egbe. U ya gbe mwa. Mẹ na i lẹ ye owa rre, kene I na i lẹ khian, ọ le bike na do ẹrhu mwẹ. Oh my God, rhie mẹ kha nẹ wẹ, vbene egbe ya gie mwẹ sẹ, a sẹ na wẹ emwi ọkhan sunu. Kọ. Ah! Obọ da gbe o. Wẹ, agbọn sa wẹ rre wa sẹ. Oko, wa ghe. Iye. Erriọ obọ da. Iye mwẹ o. Agbọn sa wẹ rre wa sẹ. Ọna khian, khian, wa, khian, wa, bẹghe na ya wẹ owa. Mọ, yọ ya wẹ owa. Ya tutu wẹ nẹ sa. Agbọn sa. Ya wa gbuẹ yọ wa o. Ẹki ne ukọ na, ne a na miẹn vbe uwẹ titi. Ẹghẹ gha sẹ o, Osa gha bu ohiẹn. Ẹki ne ukọ na, ne a na miẹn vbe uwẹ titi. Te I gha kpọnmwẹ Osanobua ne ọ yi mwẹ, ne ọ ya mwẹ ye bike ya hit wẹ ne ima wẹ na rẹn gbe. A na miẹn wẹ ma eva, ọse ma i khin vbe ẹdẹ nẹ na. Kpa te u ye bike ya sunu ẹdẹrriọ, ọghe mwẹ na do wu. Wa i khan, erriọ a gha ta wẹ, imẹ kpọnmwẹ Osanobua na. Jesu wa emwi dan. Ẹ sunu vberriọ, my dear. Ghẹ guẹn tama ruẹ. Ọkpa vbe sunu vberriọ. Obọ obọ ni mẹ a te wa vbe ya gbe egbe mwẹ wa, ne ima eva ya continue vbe odẹ nẹ. Wẹ ma rẹn? Unu na, ọ wa ni ikpia ye. You are not serious. Girl, before that day, I wa miẹn ọre imina. And vbene I wa miẹn imina ni, erriọ emwi hia wa de yi. Osanobua na rhie ma imina wẹ, Ifeoma gu ẹmwẹ ọkpa ne ọ wi, I ghi gha miẹn ọẹn. Ifeoma gu ẹre ne ọ gha ya mwẹ sẹ ọyẹnmwẹ, vbe ọ ghi sunu vbe ẹdẹ na. So mẹ i hit wẹ. We are together. Osagie, ma obọ like fine boys na lele wọ sẹ. Rhunmwuda, ikpia ni mose, a wẹ ikhuo Ẹdo ya, ẹ nọ. Ọmwa ne ọ wa jealous, ẹ i mẹ khin. Sorry. Sokpan ọkpa nọ, ọ ma khẹke ne uwa vbe ya ọkpa ya ghe all fine boys. Eso ye vbe rrọọ ne ọ ye vbe ma. Usun ni ma ni, ẹ i mẹ khin. Let me tell you, cross your heart. Anything ne uwẹ ni rhirhi aro, ẹ i khian aro. Let me say, the remote rhie nọ. Eh? Ma yọn wẹ. Vbene uwẹ wa tae na. Yeah. You see, uwa e mu ẹrinmwi. Nene okhuo wa kẹ na. Uwẹ a rọ ẹsẹ hẹ. Avbe vbe a rọ ẹsẹ, ma mobọ wa re họn ẹtin vberriọ. Ma, na ru mẹ ghi miẹn so far. I gha kha vbe ọ ma ye ẹmwẹ te igbosa wa ye ẹse. Ọtẹn mwẹ, u gha miẹn ikebe ẹre, ogbigbi lala. Ọnii e take away. Wa miẹn akpa ne ọ sẹ akọn, ukpẹ a gha ghọ ni 2 days ọ ma na rhie evba wa mwẹ ẹgbẹ. Ovbi ọtọin. Skin ọghẹ, ikpakpa egbe ọghẹ. Ọkhọn, ọnii na aro wa, ọkhọn, Jesu ni dun ya de du egbe. Ọ wa bẹghe egbe ọmwa vbọ. Ọ ye na ghẹ dun lekun ne ọ rra mẹ. Hey! A wa lalọ ni. Hey! O, o. Ma miẹn okhuo ne ọ wa kpọlọ. Okhuo ne ọ kpọlọ, u na mwẹ vbe girlfriend. Wa ba mu ẹkpotọ ne vbe owa, u do aghọghọ vbe. Hey! Austin, unu wẹ na gha wu ye mwẹ. A na wa miẹn wẹ ike wẹ na kọkọ, ọ na te house packing. Ao, wa na vbe obọ miẹn wẹ owa ne fe ye, owa ne fe ye, ẹ wẹ na ya sẹ obọ hẹ. Owa ne fe ye, ẹ wẹ gbọn odẹghe, ẹ wẹ gbọn odẹghe. Ovbi ne Osanobua ya yi mwẹ nọ. I yayi wẹ, ẹ do hẹ obọ agbọn na. Vbene u ya obọ gbe ovbi landlady ọghe ima, na tie Sharon. Ne ọ de mita mita na ghe bọ ne ọ dia ke ovẹn, ne ọ dia ke ọkpẹrẹ. U na wa miẹn ghe Sharon na wan de vbe owa ima. Ọ re sọkpọ sọkpọ. Aro ne ọ ghẹ ẹghẹ oha. Ya mobọ a gbe emwa ni ke ye obọ gbe iran, gbe iran rre. Meeting iran wa, ọna, ẹ i na meeting wa. Emwi ne ọ na ghi tama mwẹ so far, ọ wẹ rhie emwi ye te iran mu ẹre, iran mu ẹre. Wẹ ne a wọ na ya? Ẹo. I gha ghi suck ẹre. I suck ẹre, then I stuck ẹre, stick it to myself. Hi! Wẹ tama wẹ. Ma rre suck ẹre ni. U na ka bọ wa hẹn ebo ni wa din, ọ ha wẹ egbe ta. Rhunmwuda wẹ, ọ ne ọ suck ọmwa, uwẹn do gba kpan, ọ na gha kpan headmaster, ọ gha fi kẹkẹ deghẹ ọ ye. Ẹtiẹtiẹ ọ ya fi kẹkẹ. Mẹ na mu obọ vbe suck ọna, I na gba kpan, ọ ma de emwi hia. Ọ ni rre ba. Okpon wa ghi ye mwẹ. Iran gbẹn driver wanted. Iran gbẹn ye evba. Ẹ wẹ sẹgẹ do tama ruẹn. Do gha vbe winna ne u ya check. Dia gha rrie wẹ. Iran mwẹ gua. Ah! Uwẹ di iran mwẹ gho. Hey! Ọtẹn mwẹ ne kherhe ne ọ winna lele iran. Erọba bag, evbare ne iran ye kẹ, erọba bag ya si ẹre ye owa. Every day by day. Uwẹ ọkpẹ fi o, iran wa do kie gidi ba mwẹ ba. Sweet na. Uwẹ sẹ. Uwẹ sẹ, ghẹ wẹ wa fẹ gẹ lẹsẹ ma ba. Ẹ, o, ẹ nẹ vbe ba o. Ao, iye ma nẹ vbe ba. Ẹ nẹ ba. Mẹ vbe sẹ, mẹ vbe sẹ na. Mo vbe ye mẹ block mẹ wa. Ẹrọ owa, erriọ tuẹ. Grace, baby! Grace! Jesus! Iye mwẹ o. Larre, ẹki dan hia fẹfẹfẹ ne u do, ọ sẹ wẹ do gu mwẹ guan nẹ, ne I ma rẹn ẹrọ. Enena hia wẹ do ne uwẹ na si mẹ a yi igue, ne u ma na rẹn di iwu di rre agbọn. Wa ho ne utọ, ne u kpẹ vbe agbọn, la owa ne u rre mwẹ. Ne u sẹ ovbi ẹre a ye owa ọdọ ẹre, lahọ. Iye, ọnii gha wa lọghọ. Imẹ wẹ wẹ na ye mwẹ yi. Wẹ ọ miẹn miẹn ne ọ rre owa vbe emwa na. Ọ miẹn miẹn ne ọ rre ọ ye, a ta. Osanudazi ghẹ vbiẹ. Erha imẹ ya rhan mwẹ ra, erha ya rọnmwẹ. Emwi ọkpa do tama wẹ. Uyinmwẹ tosi ne u yin da okhuo ne u do vba vbe owa, erriọ okhuo vbe a vbe yin ẹn da wẹ. Sẹ ẹwẹn mwẹ ne I ta na. Evba ka rrọọ, u gha ru emwi, wa ru so emwi esi dan ogieva wẹ, emwi esi ne ọ vbe do sobọ ne urhu wẹ. Ma miẹn u na vbe ru emwi dan gie ogieva wẹ, emwi dan ne ọ vbe do sobọ ne urhu wẹ. U ma na kpa owẹ rẹrẹ, emwi ne u rhirhi miẹn vbọ, u ye uwẹn muẹn, ẹ tutie mwẹ. Ọna wa do tama wẹ. La ọmọ na do gu rhie mwẹ ladian mwa na. Iye. Grace. Grace, ọ wa ẹtin umọ na. Grace. U na ke igue iye mwẹ a die do. Grace. Oh my God. Wa wa tie wẹ ba? Osagie ọre mwẹ, sir. Dọmọ. Osagie. Wẹ sure wẹ wẹ ka drive de yi? Ah, epa, 15 years ọ ye na ne I ke fi moto. 15 years. Wẹ ne ka mu nẹ? Epa, from Ring Road to Obasakunba. Ẹ wa rọn. Last year ni, a ma award ne imẹ as the best driver. I ma miẹn accident one day. Ama, wẹ sure wẹ stop? Dọmọ sir, ne ọ ya mwẹ stop, wẹ ma sọrọ ne ọ ma understand the transport business. Iran opportunity a di moto. Iran vbe na mẹ ti mẹ. So, mẹ vbe di knock. I na wẹ ne ọ do na de engine ọvbe. Ọ ma ghi dẹ kẹkẹkẹkẹ. Ọ ma ghi sẹ kha vbe owa. Ẹ na wẹ ne I gua dẹ. Mẹ Iwinna na sẹ obọ, wẹ a si obọ dia yi. Epa, vbene a control motor, erha uwẹ khian ya control mẹ. Wẹ a wẹ ne I wa fi ẹre na ghe all those bullion van ne ọ mu igho ye bank, I wa vbe rre evba. U na wẹ ne I vbe fian, na vbe fian kherhe kherhe vbene ọ wa vbe khẹke. Irọ nọ wa. Vbene u rhie agualọ ẹre, vbene a control motor, erha uwẹ khian ya control mẹ. Well, vbene u ya gbọn na, ọ ye mwẹ wẹ you are a good driver. Done, sir. Ya rhie wẹ. Done. Then, iwinna ni, ne I a rre wẹ na, ọvbokhan mwẹ khian mu ye ẹki, u vbe ya mu ye office. Anywhere keke ne ọ rhirhi ya yo, wẹ khian fi ẹre yo. Wẹ sẹ. Done. Ẹsọhẹ, my dear. Ẹsọhẹ rre evba. Yes, honey. Ah. What kind of boy na dey here? Chief, a classmate mwẹ gha nọ. Dọmọ sir, secondary school. Wẹ vbe ọ? Dọmọ sir. No. That is, you are lucky, you are the lucky one, get it. What's it? Dọmọ. Ọma, ade wa nọ, akhuo do suẹn na. What's up, ma? Ne I ya ma nene imoto nọ hẹ ya mu ẹre ye. Ẹhẹn, better, better. Ọma, dede, ya mu nene imoto ni. Dọmọ. Ẹhẹn. What's it? Wait, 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 wait. Ẹsọhẹ, wẹ ma tell me wẹ wọn dọ ni. Gbe wẹ ghi rẹn na, gie gha rre ekhọe ruẹ. Ẹsọhẹ ne ọ rre khin mẹ. Ẹ o, emwi hia ye mwẹ na na. Mẹ khin khian ẹ, no, I mean, ma eva, ma khin khian ẹ. Osagie, I'm the charge of this house. Mẹ ọ kha emwi ne ọ sẹ vbe owa na. Osagie, e chief khian ma nẹ. Chief ghi ẹtin wẹ emwi rhọkpa. I need you by my side. You no cover a gap in it. Eh? Mẹ cover space. Ghẹ. Ghẹ. Deghẹ u gualọ ẹre, I gu tama wẹ. Kemwi kemwi ne I rhirhi a gualọ, times two, ọ khian rhie mẹ. One. Wẹ ke a ta ladian wẹ ne ọ mẹ wẹ ni. Ọ ya yi. Ma trust me. Udọ ni ọ na vọ kan mu. Wẹ bu ọ bi na. Ghẹ gu tama wẹ. Emwi ọyunnuan ne a khian vbe a nọ ne imẹ wẹ, owẹ ọdafẹn. Egbe ma, wẹ ma gba. Arinwina, ọ do vba wẹ mọ. Arinwina. Chief! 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 Zẹmẹ a, ni ma na rrie owa, mẹ ma igho ne imẹ nọ wẹ vbe ẹdẹrẹ wẹ rhie ne imẹ nẹ. Sẹgie, wẹ a na ru mwẹ vberriọ, eh? Wẹ a na ru mwẹ vberriọ. Sẹgie, wẹ I need wẹ. Sẹgie, la ọna, gie a rrie owa. E chief gha rrie, ọ gha rrie igho mẹ ya vbe rhie nuẹn. Sẹgie, ọna, Sẹgie, la owa. E chief gha rhie igho nuẹn nẹ, u na rhie ọghe mwẹ mẹ nẹ vbe uwẹ a khian. Sẹgie, I gha rhie nuẹn, Sẹgie, la ọ. Ẹsọhẹ. U bẹghe wẹ, eh? Iran rhirhi de gualọ wẹ lele owa ya khian. Eh? Ọ na wẹ driver ne ọ ma ma. Eh? Ọ sunu vbe dia? E driver ne ọ ma ma na nọ. Okpẹ ni ke gualọ ẹse ne ọ mu mwẹ rrie eke khian na ya wẹ to mwẹ. I ma miẹn, ọ lele ẹzẹ ke ya khian. Ovbi ayo. Epa, dọmọ sa, isan gha, ẹko gha pọji mwẹ na wẹ ne I zigẹ rhulẹ ya nẹ. Erriọ wa nene. Isisa ọ nene. Ọ gha nẹ, ọ gha nẹ. Ah, uwẹ sẹ Morocco a? Ẹ o, sir. Rhunmwuda ẹmwẹ sẹ Morocco, iran ọ nene. Wa sẹ ghe ne iran nene yi, erriọ isian erriọ ye otọ, wa ye godo to. Vbe ya, I gha wọn tọkpa, wọn tọkpa stay kevbe. Ọ khian sẹ Morocco, ọ wẹ hẹn ya nẹ. Ọ khian sẹ Morocco, ọ wẹ hẹn ya nẹ. Wẹ sẹ Morocco. Epa, mẹ si. U si. Dọmọ, sir. U gha gualọ driver vbe rhie mẹ. Ọnọna ma gu iwinna. Dọmọ sa, lahọ kpa. Ẹ wẹ egbe sunu ẹdẹ vbe la gu mwẹ imian. Madam, lahọ, lahọ. Ẹ wẹ egbe sunu. Wo ku sẹ na gu ẹkhọn hẹ. O wẹ rhie Maggi ne ọ fo ya le evba ya. Dọmọ sa, ghẹ, ẹ wẹ egbe sunu ẹdẹ vbe ya rhie capsule ke ya kpa owa. Ọni nọ wẹ Maggi ne ọ fo wẹ ya le evba ni wẹ kherhe. Ẹ ghi sunu ẹdẹ vbe, dọmọ sa. Lahọ, sir. Wa khara ẹre. Ọ ghẹ wa tu elele yan. Ẹsọhẹ, my dear, rhunmwuda mwẹ, la wa ya bọ ma. Ọ ma rhie post wẹ. Ọ lele ẹzẹ kẹ khian. E driver nọ ma ma. Ike wa wele lẹ khian. Vbe na ya mẹ a khuẹ na. Isi, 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 sa, ọ wa nene. Ọ gha nẹ, ọ gha nẹ, ọ gha nẹ, ọ gha nẹ. Morocco si, ọ gha rre gba wọn. Ọni rhie ma wẹ, e girlfriend wẹ, keke wa wa, ẹ wẹ ghi mu na. Ha? My brother, ne u na nọ mwẹ, emwi ne I ka vbe ta gberra nẹ sin, wẹ gbe vbe nọ mwẹ. Ẹ wọ gie emwi a khian. Ẹ wọ vbe ne iran khian ghẹ, iran gualọ driver ni iran khian. Levba sẹ evba, ọtuẹn, ẹdẹdẹgbe, ọ ya ye ẹkpo ya mu take away ye owa. Ọ ya mwẹ a khian. Gu ẹ tama wẹ, Austin, owa ni vbene I la ọni, otọ ne ọ gbe vbi ẹ i khian ye owa ni khian. Igho rre evba o, ikọbọ rre evba o, enaira rre evba, anything ọ rhia rre evba, te a miẹn iran, a sọ khian dry. I ghẹ miẹn iran ni, I gbe owa eva ye ulẹ. Ao, ọni rhie ma nian wẹ, e girlfriend wẹ ni, wẹ wa ya bẹ yọ vbe evba nian. Eya, u gha ta imẹ na yin. Ẹ wa ghe, mẹ suẹn a bẹ yọ nẹ, ya sẹ egbe e bedroom ọghe, ọ gha wa re, e parlour gha wa, ya sẹ egbe staircase, I wa bẹ yọ lele khian every day by day. Ọni efian suẹ, ọni gbotiẹ, a na ma tie ọhun. Hey! Sokpan, yerre wẹ Osa ghe ruẹ o. Austin, Osanobua ghe ruẹ o, ghẹ gogo, ẹghẹ sẹ ne I rhie aro ẹwinna ne iran vbe ya talọ. A khian ọdọ ni, ghẹ wẹ tama wẹ. Osa te kha wẹ ọ ye kpẹ ye ke a dee. Sokpan, ne ọ i wa ye na, ọ wẹ iran rere, rhunmwuda, ọ do bo hiẹn emwi ne u ru na. Austin, vbe mẹ tama uwẹ, ọ gha rre mu kpa dee na, ọ vbe rre do vba wẹ, ne ọ fo na. Awotọ, ẹ ru na. Diguẹ ne uwẹ kere na miẹn awotọ, miẹn awotọ vbe Ẹdo. A khian, ya rre rhirhi a khian ya guẹ o. Iye mi, Osa ti gbede. Where am I? Come here. Manager na mama. Ira ya manage company. Ino water. Ọ ma keke nu ewe e fine na. Ọ keke nọ ka sẹ office mẹ nẹ. U kere a rrie office chief. Ẹ ino water. Ọ ma keke ne fine na ka sẹ office wẹ ne sẹ chief. Ma keke. No. Erere wẹ ma gba. Emwemwi ne erha ka mwẹ mwẹ kẹre, ọ vbe fian mwẹ vbọ. U ma je school. A miẹn de certificate ọtuẹn u ya winna. Okuẹn wẹ, e manager uwẹ ẹguguan na. Evba nu na wa be ni. Mẹ rre emwa nẹ, a khian play uwẹ. Danmwehọ mwẹ sẹ, a deghẹ u ma rẹn, mẹ ọ ghi general manager of this company. Mẹ ọ ghi kha emwi ne ọ sẹ vbe isi iwinna na. E chief ya mu igho ye ọmwa ne ọ zọlọ eva nọ gberra. U ma na sẹ, I can sack you anytime. Stupid manager, get out of my sight. You can't do anything. Come on, eh. Ah, u ma ye rhọkpa. Imẹ te de ti kpa ye uwa rre. You ni wa ye ẹdẹ nẹ na ya ẹwẹ. I hope no trouble. Iye wa ma. Driver wẹ wẹ? Ọ gha rre odibo ẹre vbe odọ ni. Ah. o, ẹ o, ẹ. Good driver. Ebe, driver. Driver, who is driver? Driver, who is it? Tracy. Re Tracy. Wa ru. Wẹ do miẹn. Mẹ. Re Tracy, ohan ma mu oriri ma gbe kuọ wẹ. Wẹ na gualọ imẹ a ti gue. Ẹ o, wẹ a gualọ khian. Anọri. Dọlọ Re Tracy oje. Agwo. Agwo, wẹ na khin. Wẹ na sẹtin wa rhan ma wẹ eva, u na mi ne ẹhiẹn ye uwẹ. Agwo. Ẹmwata. Iye sa ma. Ọ wa ma vberriọ. Re Tracy, uwu imẹ azẹn. Mẹ ẹ wọ ghi azẹn, mẹ ghi azẹn. Uwu imẹ azẹn ne ọ gha kpokpo ekpokpo vbe iye uwẹ. Ẹ ghi uwẹ mẹ ghi azẹn. Uwẹ wọ ghi biẹlẹ emọ. Mẹ, okhuo na ni sobọ mu nọ la. Ọ rre tan wẹ, a ma khin na, I wa khian ebi o, eba egbe wẹ mẹ ye. Ẹbo ne ọ ya mu ọgban na ra wẹ. I ma gha, I ma gha ma wẹ ghe ubi esu ya si lo yẹ. Ọ ya bọ, ye Tracy, ya bọ. Wọ vbe okhuo ẹre mẹ, irẹn ru khian kpasẹ mwẹ ra, ọ na yẹ vbe degbe bu wẹ a de la ya bọ mwẹ. Ama. A vbe ya ọmọ ye ọmwẹ na wẹ ne ọ rre rre. Ẹghẹ ne u na do rhie, u ma kha ghe te u a do rhie fi ọmwa. Ẹhẹn. Vbe uwẹ ghe ọvbokhan ghe vbọ. U viọ a rrie owa. Tracy, la. Ma wẹ mẹ fufa vbe dẹrọ ni. Egbe ra wẹ. Wẹ se. Osagie mwẹ nọ eso ẹ. Boy. Yes, yes. De iyobọ ni a ti rre? Eh? Yeah. Wẹ ghe mwẹ vbene ọmwa ne u ma rẹn dẹ. Gie a la owa. Hey! Wẹ ti la owa. Ija. Osagie, vbọ hiẹ ti la owa? I wu sẹtin la owa. La owa. Hey! I wu sẹtin la owa. Osagie, I ka. Ọni vbe sunu vbe dẹ? Ma emwi ne ọ gualọ. Ọ rre wa re. Wa usu avbe tenant ni ye vbe ka mu ipalọ na na, ọ gualọ. Gu mwẹ tama wẹ. Most of the tenant ne ọ ka rre owa na ni ghi rrọọ. The other street, ẹyan ye. Do gualọ iran, a rhie side vbe odọ. Wan. Ọni ọ do ma ne gie eke ne ọ rhie ma ẹre, ne ọ na vbe do agbagba ẹre ba ẹre. I ma si ni ẹ, ẹ wa gie ma ẹre na. Do gualọ ẹre, ọmwa ne ọ ka rre emwa, a rhie the other street. How is the baby? Wa ki. Wa kọ ye wẹrẹ. Osagie! wẹ ọ vbe ba ya. La gha rrie owa, la gha rrie owa. Ah! I ma ru ye ne u kọ ẹre ukhin. Ovbi ọkpa ne uwa vbe na gbọ vbe emwi. U na ti wa do ni wa da ẹre. Ah, ugbo vbe ye mwẹ. I gha zẹ ọguẹ. Mẹ a ru ye, I gha mu la wọn dẹdẹ mẹdẹ. Ẹ o, wa wo ni unu ni ma unu ẹ. Ah! Ọmwa dan o. La rẹghẹ mẹ, la gha khian rẹghẹ mẹ. Wẹ vbe mẹ. A na miẹn wẹ ọmọ ni mẹ biẹ. Una, wo se na mẹ wẹ ivbi ẹre. Oya, ne mọtobọ ni ẹre na rrie oya ni. Red dress. Ha? Ọ khian, I khian. Nọ rhie a ye, ọ vbe iyuẹ nọ. La wo. Ọna wẹ mwẹ na. A sẹ na. Ba khian wẹ na. E gha zẹ ọguẹ okhuo na. Ovbi iye mwẹ ne wa gba ẹre. Emwi ne ọ mobọ wa sẹ egbe vbe vberriọ, yi mẹ gbe wa ẹre wẹ, I ke tie aro wa ghe ifuẹko ne ọ rre uwẹ kpe ima gu uwẹ. Ẹ gha ro, ọnii iwinna esọn nọ gha. Ẹ ma ta. Ah, I na wẹ I gha nọ ruẹn emwi, ẹghẹ ya ọ ya rhie mẹ, wa ghi tama ruẹn ne u ghẹ rhie mẹ. Ẹ wo, a ni emwi dẹ i rhie ruẹn. Wa o, o. Ẹ wo, wa sunu egbe na. Wẹ wa i wo dia. Lahọ, a miẹn ọmọ na kpe ovbi iye. Vbe ọ kan mwẹ? U mwẹ emwi ẹ. Ẹ dọlegbe ghi sunu. I gha sẹ, a vbe do vbe ọsẹ na. Ẹ o, la. Mọ ẹ. Ọna. Kí ni gbàgbé? Ẹ i mọ lele uwẹ ya mu n'oyo. Ẹ bo iwọ, ya na, ẹ bo ya. Une sunu, I ma wẹ kpọ itẹtẹrẹ. I ma ẹvbo, I ma ẹvbo si na. Ah! Oh, ọ da mwẹ gbe. Ọ da mwẹ gbe. Wa ghi ku mwẹ ni. Vbene mẹ ru wẹ sẹ. Ẹ o, wa hia mẹ. Vbene a do ghi yọ, ya. Ah! Dao, dao. Wa i wọ na nẹ. Ah, uwẹ wẹ ne mẹ vbe gha viẹ. Dao. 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 Gbàgbé, ya rẹ. Hello? Grace? Mẹ rhie ba uwẹ. Do kiro kọ, I rre emwa. Kọ, wẹ sẹ. De ne u gualọ khian owa mwẹ? I nọ wẹ, de ne u gualọ khian? I ma khama wẹ ne u gbe la owa na, mẹ ma wọn ne uwẹ a? Ọ i call mwẹ wẹ irẹn rhie ba owa wẹ, vbene ọ ya ta ẹre vbe phone. La owa, gu mẹ bẹghe iyeke wẹ, la, la, la. Grace, la ọ, kpurhu kotọ, ọkhọ, ọkhọ. I ma gba gue a? Grace, la owa. U mwẹ vbe stay ye emwa nẹ ke ya gualọ apartment obọ. E chief rọ mwẹ ye ẹko. Iye mwẹ ne ọ rrọọ, ọnii wa kpe mwẹ ye ọmọ rre. Wẹ ne I vbe gbe vbe a wọn vbe orhiọn wẹ mẹ vbe mwẹ ye, mẹ vbe wọn na, yọn ye vbe bi mẹ. Ẹ ghi oghe Osagie ne ọ rrọọ a ta. Osagie khu mwẹ ye owa ẹre. Grace, ọ ma da mwẹ. Osagie na vbe ya mu ikhuo. Grace, la. La. Uwẹ ti stay ye emwa. Uwẹ ti stay ye emwa, rhunmwuda wẹ, I ya wa mwẹ. Emwa na vbe stay yi. Uwẹ ti stay ye emwa na. I ya wa mwẹ a do vba wẹ emwa na. A wa mwẹ na do vba wẹ. Ẹ ghi a take it lightly with me. Please, leave. I say leave. Gu mwẹ bẹghe iyeke wẹ. Ẹ gua. Give water. La khian, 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 khian. Ẹ do khu mwẹ vbe ọdọ. Ọdọ ni ye gbe okhan mwẹ. A khian, khian, khian. Khian, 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 khian. Gba, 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 gba. A khian. Khian hu. Ẹ do khu mwẹ vbe ọdọ. Gbe ọdọ ni, ọdọ ni ye gbe okhan la. Rhie ẹghẹ mẹ. U do khu mwẹ vbọ. A gua. Ẹghẹ na hama unu ọmọ do bọ wẹ. Wẹ ọghẹ. E boss wẹ wa lele. Ghẹ, e boss na ya wẹ khian vbe nẹ. La rhie ẹghẹ mẹ, rhie ẹghẹ mẹ. Ẹ o, a gua. I ya wẹ na do gha wẹ ma. Egbe ẹrọ ẹ. Abu wọ dirẹ lẹ nu ye. Akia. Ya. Ẹki ne u tọ na, ne a na miẹn vbe uwu. Titi, ẹghẹ gha sẹ o, Osa gha bu ohiẹn. Ẹki ne u do na, ne a na miẹn vbe uwẹ Titi, ẹghẹ gha sẹ o, Osa gha bu ohiẹn. Ọmọ na bu ẹrunde, ne ọ rhie.